урбаанньыт эйгэтигэр хайдах кэлбиккиний? Ол онно чувствуйдаатым, оказывается, хатаан атыылыр өйүппүн диэн. Сунтаартан Европаҕа тиийдин. Бэйэм тохсус класстан маҕаһыыннаахпын таҥаскина. Стака комиссиям үс мехаката. Общага аныргылбах пакеттаах кэлэбин. Күнүм онаҕа сааспын толлум. Аны шоппин кирен арыйабын Сбербанга. Ол онно буолла бастакы биир мөлүөммүн оҥорбут этим. Маны тем барды холобур икки дууһалар көстөллөр диэн. Көрдөөбүт киһим бу көрсүбүт курдук этэ. Кэргэнниилэр бииргэ үлэлииллэригэр туох уустуктара баалларый? Любой бизнес, маннык предприниматель дьон проблематын хабыахтаах. Хайдах даҕаны күүскүтүнэн бииргэ бииргэ буолбаккыт. Эн бэҕэр ханнык киһини көрөҕүн? Marketplace буоллаҕына эн основной проблемаларгын хабар. Развод. Олон эмиэ тургутуу этэ, дьон тыла диэн. Улахан роска тахсаарыгын түһүөххүн сөп, түһэҕин иһин биир тахсаргар. Эмоциябын кайын таһарбах ахан кирэн барар буолбут. Таһыгар маннык гынан көдөрөртүм барыта били үчүгэй, нормально, я тебя принимаю, бодипозитив, атын исиһигэр түннэр ытыр этим, түөспүн оҕотторон. Киһи бэйэтин кыайбатаҕына, ким да кыайан кыайбат. Үтүө күнүн доҕоттоор! Бүгүн биһиги дьэ долгутуулаах, үөрүүлээх күммүт үүнэн кэллэ. Бастакы YouTube подкастпытын уһулабыт. Бу идея дьиҥинэн уруккаттан баар этэ. Бу холобур идеята диэн киһи киһини кытта кэпсэтэн, эбэтэр көрөн киһи олоххо көрүүтэ уларыйан сөп дии саныыбын. Онон бу подкастка элбэх интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Бастакы подкасты мин дьүөгэбин кытта Айналыын саҕалыахпын баҕарбытым. Айна, привет! Хайдаҕай настроение төһө долгуйа олороҕун? Ага, декабрьта быһаччылыыппыт хэп. Репетиция бөҕөтө били. Муяннан бэйэ дьиэтигэр олорор били интервьюлаһынан юбуттай байдык. Аха, манан манык невидимая камераны көрө-көрө кэсэтебит түөн курдук. Бишкек хаалабыт ази бастаан дьиэбэ. Онтон буоллаҕына түргэн байдык толбутуттан олоробун, уже олоробун инде всем привет. Билерим курдук эн бу бастакы интервьюм болар була дии. Аха, миэхэ була бастакы подкастым, онон мин ханаабар бүгүн дьэ наһаа туһалаах буола диэхныбын Айна туһунан кырдык билиһиннэрдэххэ Айна хүрбэ биэс саастаах эдэр ийэ буолар республика үрдүнэн мин ханаабар биллэр урбаанньыт атыы түтүөр блогер онон мин ханаабар холобур эдэр кыргыттар даҕаны урбаанньыттар эбэтэр сайдыахтарын баҕалаах дьоннор көрөр буоллахтарына бу подкаст наһаа туһалаах буолуо диэн Онно кыра буоллу. Дом дом дом. Билигин бастакы вопроспутуттан киирэн хаалыр буоллахха мин бу бэйэн эмиэ ийэ быһыытынан оҕобут хас састааҕый билигин? Лиза билигин биэс састаах. Биэс састаах уже. Аха. Бу холор ийэ быһыытынан бэйэн 12 сааскыттан харчыны оҥорон хаалаабытын дии. Аха. Хайдах оҕоҕо маннык харчыны элбэтиэххэ сөбүй диэн санаа кэлэр эмиэ санаабар эмиэ ураты дии саныыбын. Онон бу хайдах дьонун туһунан ыйытыахпын баарым. Хайдах иитэн оҕо сааһын туһунан. Всем привет! Мин буоллаҕына Хунтаартан төрүттээхпин, Айна аттаахпын, Хүрүбүөс саастаахпын, билин хаан долгутулах хаан да маннык интервью бербэтэҕим һээп. Алиһин эсэбле по-другому берер буолмун арый маннык свободнайдык бэйэм чувствуйдубун. Аа, чэһинэн кэпсиир буоллахпытына, мин төрөппүттэрим миигин итиилэригэр маны хаһан да боппоттоор инэтэһэп никогда не было такого чтобы бile онно барбаххын маны гыммаххын диэн ограничение хоох этэ бile төрөппүттэрим бээлэр эдэрдэр буоланнар эми бile эрдэ төрөппүттэр ааттарын ыллахтара дии сүктэхтэрэ залиһин буоллаҕына в меру того, что не знали сами, как воспитывать, интуитивно делали правильно. Ага, эбэлэ хаһан быдан строгайдар этэ диэбит курдук. Ага, манык потолога хоох. Кенник. Оны биле холор студенттар им боллохтар зибэлэр төрүүллэригэр биле ол кэмҥэ ЕГУ инде курдук биле общага кэмнэрэ алиһым буллаҕына хадэр маннык бартын көҥүллүүллэр тэһэп но по мере возможности өйдүүгүнэн ыалбастык оҕото буолабын бирге төрөөбүт бырааппын кытта разницабыт биһиги аҕыс сыл алиһин аҕыс сыл хоптуманнык хоҕо тапталын билбитим билим быраатын хас састааҕый билим быраатым 16 састаах Аха, Дьокуускайга үөрэнэр. Дьокуускайга бар, ха, манна үөрэнэр, аха, оскуолаҕа. Наһаа үчүгэй. Хорошо. Онтон былаана бу тугу ыйдааргыммытым хөп. Бу 12 сааскыттан тугу дьэ атыылаан бу урбаанньыт эйгэтигэр хайдах кэлбиккиний? Бастакы тугум буоллаҕына Хунтаарга үөрэммитим. Бастакы нүмердээх оскуолаҕа ахсыс класс бардылым. Ол үөрэнэр бір буоллаҕына бэйэм туох баай этим бартым билиэхпин баҕарар этим хэп активный баай этим онно Хотя маны кылаам олорбор имитин биирдии иккилии улахан этилэр. Онно били активный позициям диэн буоллаҕына били лидер этим. Аха били онно кытта манна барабын диэн. Хас да кружок одновременно хортор. Миси биир время төккө болар этэ. Оны вовна успейдан бартыр жахатыр этим. Били оны ханнар хойтан тиен дедлайндарым русскайдар этилер хэп, но тот момент ханатахкана. И оннук дьоммун элбэх оҕону кытта билсибитим. Там Хунтаар на самом деле улахан буолла дии онно хаста оскуолаттан бир маннык представителлер барыларын билэр этим. Даже маннык дэриэбинэлэр этэ диэбит курдук. Онно оннук дьоммун били маннык открытай баа буолан хаалбытым. Открыто кэпсэтэн, спокойно маннык бэйэм ханаабын этэн игин дьону кытта түргэнник биир уопсай тылы булар этим. Онно ол ровно 12 хастаахыртахпына ол Аргыс телестудия хадьыбытым Лидия Семеновнаҕа. Ол Лидия Семеновна хартахпына киниэхэ заявка ылар кэлэллэр муннук. Оҕолор биһиэхэ хомуйаныытын Италия куоракка буоллаҕына Россия күнүн представляй дыбырабыт диэн. Ол хасастааххар? 12 хастаахпар. Аха, оннук уна год России Италия диэн курдук кэммэтэһэ. Ну, именно культура өттүтүнэн. Ону ол онно мин барабын диэтим. Ага. Это был декабрь месяц, он раз деливин кытахтым мин барабын диэбит. Ага. Барабын, онно буоллаҕына, у меня даже нет убеждения в голове, типа, барбаппын диэн хох, барабын диэн. Төрөппүттэр бэркэллим, эттим барабын диэн, оны поддержкалаатылар, но бир хаччынааты буоллаҕа а мои родители, они молодые специалисты, специалисты на тот момент, ону буоллаҕына, токуйдаатыбыт, как семейный совет, оны төрөппүттэр мин поддержкалааннар оптовый рыноктан, Дьокуускайтан мороженое аҕалбыттара. Ага. Стаканчиктар. Ага, ытаар гынным. Ага, стаканчик албыттар на забава. Бар норовноҕум хасарда забава хийхи дьарате. Онно аҕалбыттара на хаста коробка, биир коробка иһэр отут мороженое бар. Онно класс бар буллаҕына чугас дьүөгэлэрбин көрдөспүтүм подруга. Ну, мы все дружные. Он маны көрдөһөн бар класстарынан тылы барбыппыт. Онно катылы дьамымна. Хана жыл диэн били тохпаабатта били маннык дискотека, бырааһынньык. Дискотека, бырааһынньык, учеб перебиттер, потом долгожданные новогодние каникулы, вообще били хаппытылагын жыл. Били тазик, били оливье, мясного салат, били вообще ыныргастык жол бағаяха. Оны били перед этим олох били ынырык волшебный праздник себе Аны мороженое тылан хагалатым, кластерынан кире-кире. Үс этээстээх оскуолабыт уонна киирбит класспар биирдэ коробканы барытын бүтэрэллэр. Иккилии ылыннар игин онно ол онно чувствуйдаатым оказывается хатаан атыылыр эбиппин диэн. Били маннык тиийэн маннык атыылартым. О, Петя, привет, мадиден бүтэриппиккин дии. Боль клиента, да? Биһиэхэ мороженое бар икки арааһынан. Били стаканчик бар. Он хатыр били стаканчик били туох били просто виха наклейкалаах онно били илиигинэн олмуҥ мэ или забава бар били забава премиальный бренд Бу маннык туохтаах упаковкалаах. Аха били розовый онно били маҕан буоллаҕа дии арыйаҕын игин ону буолла талааһыннаах забава ханалаах ону буоллааны хайыр этим Че лучше икки стаканчик забава нуорим байдык оны бюджеттерин ну в принципе билер болам дии на карманные расходы ну билдим хаким береллери вот ол күҥҥэ буоллаҕына мне кажется оскуола оҕолорун үксүнүн арамды карманный хачылар хомуйан да аха дьоммор этэ туробун эриэмин алло мам туох үс дьаһак бүттэ типа надо нет ону төрөппүттэрим вообще били шок контент холстер эс хайдахныр түргэн били они подумали наверное киирем иччитен атылаһыахпыт имбайдык оны Қадар түрген майдан атылан кәсетем, а на тот момент моим родителям 31 имбай. Ага, Вообще били ынырык буоллахтара диһэ. Оны тэҥэ бэйэбит улаат хартахпыт биир улааппыт тиэх көһө. Оны оны катылаан бар түмтердим оны ол хаччыны муньяан igen оны эһэм бэйэтэ урбанит болар. Вот Михайлов Иван Николаевич диэн Сунтаарга биллэр. Почетный гражданин Сунтаар эһэм көмө буолан igen онно ол Европа куоракка үөрэнэ барбытым. Значит, Сунтартан Европаға тиийдин. Это вообще туспа отдельная история, потому что билен этим мантылы билбет этим ничего дхангар баппын чөйдек, он английский дхангар баппын. Он бастыка Германия корка тем баран тухпайты. Биле зрение очень бартолариен албыт мировоззрение миген. Онта айна эн маннык кырар дахыттан билэр түнду ким буолуохпун баҕарабыный диэн маннык санаалар кэлэллэр дии оскуолаҕа үөрэн хартахына. Ону эн толкуйдуур этин мин бу урбаанньык буолуохпун хөп, маҕаһын аһыахпын хөп диэн. Ичева вопросы ыйыттын. Итинне маннык эппиттэмите мех буоллаҕына детсад өмөрдүттэн хаҕаламмыта. Детсад хаджамын эрэ нар маҕаһыннаах онньоротибит хэп, хаһан даан атыгы тим балааччы хооппун мин. Аха, мин товар поставкалыр киһи балааччым. Кыра детсадкыттан хаҕалаан уже. Ньургуһун детсадка. Ага, воспитателларым барыларын өйдүүбүн. Надежда Симоновна, Лариса Филипповна, Валентина Екентьевна. Аны кинилэргэ буоллаҕына, маннык иһин биир чувствуйдур буоллахтара дии оҕону. Она маннык корзиналаах диэбит, онно наар онньуур бэҕэ уурар этим, онно маннык поставка аҕалар этим. Аха, оны дьаһайар этим өссө. Өссө. Аха, оны ол онно дьоммунары маннык ханаабытым. Мин маҕаһынаных барым диэн. Осознанно 5 ааспыттан билэр этим маҕаһыннаах боларым. Аҕыс тоҕус таһаас барыдьаммын маамабар эппитим. Маам маҕаһыын арыйыаххар диэн хылаппытым. Хылаҥааран хылаппытым. Хунтаарка маҕаһыын арыйыахха, маҕаһыын арыйыахха, маҕаһыын арыйыахха диэн һэ. Икей маҕаһыын арыйыахха, икей маҕаһыын арыйыахха диэн. Она мама чии давай икей маҕаһыын арыйыахха диэн ох маннык видео туппутан маннык кымта. Мин туох кынаары үөрэммиппиний диэбитэ һэ. Аҕыс сыл хопту. Бile кини медицине тугуар үөрэнэҕэ дии. Аха кенигер тие спецификациянан ону буоллаҕына өрүөрдэр буоллахтар дьэ били били уже били надоел буоллаҕа дьэ кыһыран баран этэр бу мин туох гынарын көрөмпүн ону карибаппыт диэн аха били хайдах буоллум байдык ону дути кини мөйдөөх көһөп буоллаҕа дьэ кыдьыктаҕын били аҕыс улуп түөрэдэр она оҕото кэлин маҕаһынар ебут Отон хашидик баһаран биэрбит буолахта. Холобур, хоох диэбэккэ өйдөтөн биэрэр буолаа дии. Ону Өйбөр онно киирбитэ. Мин улахан торговый домнанабын, онно обязательно Икея маҕаһыына баар буолар диэн. Онтон бу студенныы бараргар мин билэрбинэн эн эмиэ быраас кэниэр киирбитин дии. Ити итиннэ хайдах кэлбиккиний? Бэйэн толкуйдаммытын дуу, эбэтэр дьонун эппиттэринэн барбытын дуу ити чааһын холор? Миэхэ ыарахан соҕус туох этэ битиҥэ талыытын өттүгэр кэмнэр тоҕо дэтэр буоллаҕына бэйэм тохсус класстан маҕаһыыннаахпын таҥас кэнэ Мунтаарга. Аха, ну кыргыттарга атыылар, мороженое атыыларым курдук, но уже таҥас атыылар этим. Аха, кыбыстыбат этим, кластерынан киирэр этим, спокойно атыылар этим, ха. Ручной клад чемодан хотим амвай кене. Билмэн алларанан арыллар фиолетовый пурпурный курдук. Ол онно буоллаҕына таҥастарбын угаһдьамын атыылар этим. Онно ол эмиэ оскуола оҕолоругар атылыыр. Оскуола оҕолоругар учууталлар да ылаллар этэ эмиэ. Онно онно катылы дьаммын ол Европаайын барар этим, хылайы барар буолбутум. Тын 2 года подряд оннук барар бар бар закуптуур этим H&M, Zara, Stradivarius деген. Аха, онтон уже били товарым бүттэҕэ зен тугунамын диэн санаабытым. Но тохсус класска мен үөрэнэбин, онно подругам Чуксойга олорор этэ. Кинини көрдөстүм столичный рынокка бара сылдьаҕын да диэн товар кэтэн көрөх анализтыахха диэн. Тоҕус саастаах, тохсус класска үөрэнэ олорор кыыста анализтаа бараҥын рыногы. Аха, өсө ол подругам буола Уус Алдантан сылдьар Аня диэн. Аха, киниэхэ этэбин лааҕырга билсибиппит. Оно хорошо диэтэ, онно барда көрдө. А, нормально батаңыз тарбаалар эбит син диир, көрө хаһапэбит онно өр токуйду барбакка заказтаатым, первый закупын килин нөҥө оҥордум, товарым кэллэ, көрүстүм, түргэнник атыылаатым, уну бэйэм Дьокуускайга бардым, декабрьга закуптум. Столичкаҕа? Столичкаҕа даҕаны онно бу Дьокуускайга баар маннык кыччыы шоурумнарынан, били дьиэ оҕолорун атыллар кыргыттартан иин олортум. Хэп онно булаатым барамын кинилэр көрсүбүтүм. Аха, онно били оннук өйдүүбүн эйигини дииллэригин айна аха эн миэхэ хаамы били постоянно клиентин диэн диэн ону катылаан хаалаабытым. Онно постоянный доходтаах этим. Ол ыһырааза тылааппытын бастакы икки закуппуттан төрдөн тыһынча оҕорбутум. Наһаа үчүгэй. Аннар кэлбэхпит Ол хаана отон төрдөн тыһынчайан мен ханаҕар оо еще улахан хачылай. Бастакы закупту бар боллагана эһэм бербите хаччы. Онто өйдөппүтүм бизнес-проектпын киниэхэ тиийэн засчиталаабытым, он 15 тыһынча бербите. Аха. Оҥорон көр диэн боробола. Аха, но били киниэхэ туох этэ иһин бир маннык кинээҥи мышлениялар атын буоллаҕа дии өйдөбүллэр онно кинилэр биһиэх үтүөн эрэ баҕараллар бу били үрдүк үөрэхтээх киһи дьону кытта сатаан кэпсэтэр киһи буол үтүөн оҕорор диэн курдук сэ Хайдан ис аха ону били хара предпринимательствоны эрэ көрүмэ хаста направлениялар эмиэ бааллар айна диэн билиҥ үйэ оннук диэн хэп чөбө өйдөтөр этэ били хас да өттүттэн эн хайдыылаах буолуоххун хөп диэн оннук курдук ону ол тохсустун 11 сказка оннук маҕаһыыннаах этим. Били аты эргиэҥҥэ он киирэн хааллаҕым диэн, ол аты эргиэҥҥэ киир хачан буоллаҕына миэхэ ынырык ыарахан буолбута. Хас да предмет талбытым медиа туттараарыбын. Ханыкка бараргын билбэккин ол иһин Аха, ийэм буоллаҕына туйахпытын хатаран быраас үтүнэн бар диир эбээбин кытта тэҥҥэ онно эдьиийдэрим да убайдарым эмиэ быраас идэтигэр бааллар. Онон этэллэр Онтон буоллаҕына иккис өттүнэн наһаа үчүгэй бэйэбин маннык юрист буолуохпун сөп дии саныыр этим һэ. Бургуйуу диэки барбыт киһи дуу диэн толкуйдуур этим эмиэ. Уонна туох СУФУга хааламмын миэстэ бөҕө ылбытым дьиҥинэн. Маннык олимпиадаларга хотон, НПК-ларга эгин, ФИГ миэстэлээх этим. Главное экзаменнарга туттар онно кэлэр үчүгэй диэки курдук. Онно онтукайбын өр боотук куйдаатым хайаабыт киһи диэммин. Онно урбаанньыты мин наһаа буолуохпун баарабын. Онно урбаанньыт буоларым туһугар мин саныыбын мин центровузка үөрэнэ барыахтаахпын диэн. Дьокуускайга хааллахпына Столичкаттан аралыахпын сөп диэн. Оннук работах этэ били дьону кытта кэпсэтэргэ үөрэнэргэ, атын поставкалары үөрэтэргэ, онно Дьокуускайга хааллахпына били атын Хайды барбат. Хайды барарым барар, но бытааннык барар. Аны бириэмэбинэн хотуохпун сөп диэн туккуйдуур этим һэ. Но ол гынан ханан эрэ манан бар этэ ол. Киирэн бараммын. ЮМУН талбытым. Это Иркутский государственный медицинский университет на врача-педиатра. Ити хас хас сыллаха олла? 2016 сыллаха. 2016 сыллаха чоно Сунтартан Иркутскайга үөрэххэ быраас идэтигэр киирдин. Онно кирдим абитурам булааны маам уорбута. Кэлэн көмөлөспүтэ, мин ол кэмҥэ буоллаҕына Айар Кут Голливудка мотоколаах кылааҕар көллэһидьиутум ужанамно үһүс сылбын үллэһидьэр кэмим этэ. Онно күлэлиһидьиутум онно кинилэргэ бараммын кестим оча хайдахталабыный бил манна ынырдылар бу манна баар миэстэйин диэн онно мотокону үчү баайтыллар эппитэ миэхэ. Эн сүрэҕин туга тэринэн иһит, хэвлээбэх хабырдаххына иһин биир быраҕан төптөрө кэлиэн диэбитэ. Сылгын уһатыма диэбитэ. Токуйдаа үчүгэйдик диэбитэ олороҥун эрэ. Онно дьонун эппитинэн барыма, именно тугу бэйэн ханыыр гынан диэбитэ. Эн тугу чувствуйдур гынан диэн. Потенциаллаах көрөр буоллаҕа дьоно маннык үчүгэй распаковкалаан биэрбитэ арыйан. Итин ол Иркутскайга үөрэнэр бэр буоллаҕына миэхэ туох этэ. Даже бэйэтэ пауза да курдук эбит ханаан көрдөххүнэ. Общага кэмнэрэ, хана билсиһиилэр, атын буоллаҕына куорат буоллаҕа хаһан да көрбөтөх куоратым иһин. Онно улахан торговый центрдар, бile Хараҕын умайа түстэ. Аха, онно Иркутскай меха буоллаҕына хылаай онно барабын үөрэммит куораппар. Элбэх батыбарыстарым бааллар, хаҕалаабыт сирим буоллаҕа дии, онно Байкал. Ити озеро Байкал буоллаҕына меха күүс берер. Аха, ол онтон барыта хаҕаламмыта. Маҕаһыыным барынан биир күн баарына, онто интернет маҕаһыыным Байкалга бараммын, Альхонунан ууга бараммын көрдөспүтүм. Хэптөөх ылыныыбын маннык алҕаан диэбит курдук уонна хайдах хайыыбыный диэн арый бэйэтэ туспа медитация курдук кэтисэ баран тустумнуу иин этонно диэн баар ким да сылдьыбат Ача билигин бу төттөрү төннүөххэ дии Иркутскайга үөрэнэ кэллин. Аны билигин эн холобур Айна шоп диэн маҕаһыыннаахын Дьокуускайга. Ону ол иннинэ тон бары билэллэрин курдук эн интернет нөҥүө атыылырытын дии. Ол барыта студент кэмигэр хаҕаламмыта. Ити кэм туһунан эмиэ кырдык кэпсиигин да хайдах итиннэ кэлбиккиний? Итин ол Иркутскай куоракка үөрэнэ киирдим уонна август бүтүүтэ кэлбиппит. Уонна оҕолор буоллаҕына бары маннык Альхон барбыттара, Байкал көрө китһэ. Биһиме баран кэлбиппит онно бастыы күннэргэ мин успейдаабатаҕым. Мин буолла торговый центрга барбытым таҥас көрө. Кырабыттан буоллаан үбэм шопоголик буолабын. Билинэбин. Көрбүтүм ускаабын барта таҥас. Аа, диэн миэхэ хадьыбар хасады кэлэ хадьуутан таҥастарбын ин көрдөҕө дьэ. Бэйэтэ маҕаһыын. Бэйэтэ маҕаһыын курдук аһааны. Раз торговый центрга барбытым. Маҕаһыыннары көрө үөрэтэн хайдах эбитий диэн. Онно Манна кырабыттан баар этэ, оскуола үөрэнэ сылдьыахпыттан, мин студент киирдэхпинэ, ол онно обязательно бараммын хайыам диэн, тугу эрэ маннык атыылыам диэн. Онно кэлэммин үөрэппитим. Рыногы. Рыногы үөрэтэн, ханан үөрэппитим хайдах эбитий диэн, онно мотивацияламмытым курдук диэххэ сөп. Элбэх товары көрөн. Товар работах. Маннык маҕаһыыҥҥа киирдэхпинэ, мин көрүм арый атын соҕус сөп итиннэ. Маҕаһыыҥҥа киирэбин, уонна киирэн барама хайдах уоту турарыттан көрөбүн, муостата хайдаҕын, ресепшн хайдах турарын, таҥастар хайдах туралларын, таҥас хайдах ыттааҕын, хайдах ырайылаахтарын, образтары хайдах составляйдаабыттарын игин хэп, стилист хайдах үлэлээбитин игин, мерчендайзинг үлэтин, оны көрөбүн, оннор кыстынабын. Онно киирэр хаста маҕаһыыннардаахпын Россия куораттарын иһинэн Оны киирэн баран бэйэм вдохновляюсь гынан уруккуттан оннук оскуолаттан дэрдэхтэн. Наһаа олох профессиональный взгляд. Маннык просто оннук буолан дөһө буолан билим бэйэм именно астынар тугум көрүм хэп оны киирэн баран буоллаҕына маннык астынан хаалабын. Ал январьга арыйбыппыт. Арыйбыппыт иҥэтимиз арыйбытым. Анна алҕаска арыйбытым Сильвер Молга Иркутскайга сылдьыбытым. Торговый центрга. Онно бүтэһик хаччуунан барбытым. Распродажа это Индотекс кенети Зара, Страдивариус, Пломбир, Бершка Олар дехха буоллаҕына таҥас маннык көрө барбытым хэп билин хацка түһэҥэһэм артикулларын түһэрем аны чикенни килыаҕым диэн чуть позже оҕустук бүтэһик биир мэһэк бүтэн курдук барбытым автобуһунан аха онно тиийбитим онно тиийэн баран буоллаҕына сториска таһаарбытым 2017 сыл этэ январь ый, где-то середина, он сторис тархана кэлэр кэмнэр этэ биле. Ой, это что такое, имбай это барта. Сторис были, всем привет, имбай. Онна ол кэмҥэ буоллаҕына бэйэм да өйдөөбөххө халаппын хөпкө түбэсиппин. Аха, таһаарабын. Ой, Зараҕа распродажа буола турар, маннык наһаа үчүгэй дии, образы составляйдаан кирэн барбытым. Ылбаппын, но уже образтар бааллар диэбит курдук. Онно подругам хоруйбута Даяна Дьячковская, Чурапчыттан. Барылар, бастакы клиеннарым барыларын өйдүүбүт. Билинээҥи дылы миитин кэлэн уоллар кэпсэтэбит, не көрсөх мне хаһан баҕар үчүгэй кэпсэтэбин кинилэр диэн. Мынык астынан били дууһабар хамныыр. Билин көрө олорон эмиэ астына олороллор. Аха, Андаяна буоллаҕа миитин дубленка заказтаабыта быстыка. Ол заказтарыгар буоллаҕына билбэт этим хайдах ыытарбын. Онон почтанан ыытам диэбитин бастакы комиссиям үс мөһөөк этэ. Анар кыстыммытым. Үс мөһөөк оҕорбуппуттан. Ол та товара тылһаан, онно ол ону үс мөһөөк эбэн биэрэҕин. Аха. Үс мөһөөгүн студент киһи ханар кыстык буоллаҕа дии, үөрүү бу дьол бу. Онна бес мүнүүтэ буоллаҕа дии миэхэ бардым, атыыластым, пакетка уурдум, уонна клиент марыытабын хаатыскаҕа түһэрэммин бу ДНН закаһын хас да почтанан ыытым, үөрэҕим кэнниттэн. Аха, онно ол түргүмэ продажа барбыта 5 иһигэр ол отугум кэннэ обзор устуутун кэннэ онтон ми хуриен керен барбыттар айна манылабын инелабын манныкылабын диэн ана хая еһнаабытым ман историям бузов курдук маннык Барта таҥас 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 товар ол барта ол же биир күн иһэр барта заказ кирен барбыта онно хаатыскалары мен добавляйдах потом бартын бастыкы публикацияларга видео устабын сиибин бу иһэ заказтаргыт буурдум кимиэхэ шоколад куурабын эби подарок били барыта на интуитивном уровне это. За кулисия көрдөрө сылдьар курдук буолаан Ону курдук аха. Ону общагаҕа айым барда. Ону буоллаҕына общага аныр кэлбэх пакеттаах кэлэбин. Анырга сык чувствую это. Ону астан бартын упаковкалаабытым, ону почтаҕа хасына күнэр таһаарыныппытым. Онтон буоллаҕына наһаа өр тиийэр диэн тэһэ. Первый классымда буоллаха үс неделян курдук наһаа уһун дьон тукуйдуун хайдах гыммыт киһи клиеннэр бөртүргэн иктиинэн анскы поставкаҕа аа ханаатым аэропорт бучугас турар диден Онно бу аэропортунан буоллаҕына мин һээкибин коробка барныган бараммын заказтары пассажирдарынан ыытыахпын хэптен. Дьонноҥө. Аха дьонноҥө көрдөһүүннэн. Онна заказпын хомойдум, үс күн иһэр тобустулары буолла. Ананы билбэппин хүрбэ үс, хүрбэ киилэйим буолахта, барта интуитивно. Где-то 16 киле болбут эһэ. Аны тиийдим, онна көрдөстүм, дорабаларын мин атым, ой, айна диэн. Аха, бу мин закаһым. Аха, дьонор заказ хомойбутум, хунтаартан хынжабын. Он хэтте хаастаахпын, хаалыс ижэ бараҕатты диэн. Оны а, хэп, конечно, ким көрсөрүн диэн онно онно аа кычыкта ким көрсөрүй биле мин биле эжебиттен самовывозынан ылыттырыхтаах этим буоллаҕа дии онно а ихи дьиэҕитэр дьыбараххын хэп онтон буоллаҕына ким эрэ булуоҕум а хэп хорошо им бай Чөй дьонор түбэспиттэр дии. Барта на доверие хэп онтон оннук гына сылдьаммын Женя диэн бастакы курьербын көрсүбүтүм. Женя, привет, көрөр буоллаххына намтан сылдьар. Кинин була биһин амно үс сыл курдук үлэлээбиппит. Аха, онор үчүгдүк үлэлээбиппит. Аха, очох хас сыры аайы товар ыытаргар эн аэропорка килэн дьоннору көрдүүн? Неделяҕа иккитэ киирэртим, икки рейс бар этэ. Аха. Аха, оннук ыытар этим, онтон ыытан бараммын буоллаҕына Женя киирэн көрсөр аэропорттан, уонна заказтарга буоллаҕына биһэр доставка до туох этэ до подъезда, у кому-то до квартиры, били оҕолоох юм буолуктарына, оны барт общага этилэр доставка. Алтон алтыс общага ынныр кэлбэ доставкалаах буолаччыбыт. Били аһааны эрийэр тахсан ыл диир ынныр кэлбэ хуон тахсалар массан да бар ололорун заказтарын. Аха. Ана он курдук үлэлээбиппит. Че уже вот январь, февраль, март, апрель, төрт ый курдук үлэлээтибит, 5 апреля төрөөбүт күнүм, он аҕыс сааспын толлум. Аны счеппун кирен арыйабын Сбербанга, ол онно буолла бастакы биир мөлүөммүн оҥорбут этим. Он аҕыс сааскар. Аха, онно ол хаччыны тугунарбын билбэтэҕим мин. Хайыр билбэтэҕим, ийэбэр эрийэн кэпсээбитим. Маннык оҥордум диэн ийэм эмиэ билбэт өһөхтөҕө дии билэ хайдаах им байды. Аны квалификациям дэтинигэр хаччы ыыппытым эбии. Онно Ийэҕэр. Аха, ийэбэр онно ол кэмҥэ Индияттан кэлэн иһэр этэ онно Ах, ол иннинэ эбит. Өссө миги таһыдьыбытым хэп Индияттан кэлэн иһэригэр арый карабан эрсходо туттарар онно мен шоктаммытаҕай. Хатта хаччылааххын Индия курдук эттэҕим испаҥаһын кинерге мен шок этэ. Биле Ол та кэпсээбэккэ дьыбытын. Бастакы биремэ кэпсээбэтэҕим. Онтон кэпсээбитим. Онно эбээм хаам бүтэһиккини билбитэ. Ахааны билэн баран буоллаҕына туох диэбитэ быраас кэргэннэммэтэххинэ вообще били ну тоже нельзя да били кэргэним быраас буолуохтаах хайаан даҕаны бүтэрбэтэх буолуох или хайаан да бүтэр хатаайын онну курдук диэбитэ и все и оннук үлэлээн хаҕлаабытым ол хаччыны ханна гынарбын билбэккэ эрэ хайыахпын барбытым квартиралары гыммытым 990 тыһыынчаҕа Иркутскайтан. Ровно хаан тутулла сылдьар этэ, 38 квадрат иһин курдук. Ону маамабыттан эриэн ыйытабын, хайыыбын диэн маама этэр били. Тун эн онно олохсуйбат буоллахха оҕолоор гынааны. Дьиэни. Ну да диэн барамыччы дальше хэтэрбитим. Онтон холобур оччоҕуна эн бу студияны сылдьаҥҥын үлэлээн хаҕалаатын, онтон үөрэххин үөрэхпит параллельно үөрэниллэ сылдьар дуо эбэтэр? Паузаҕа турбута да. Атын хасарда уонтан торговый централлыгыттан хабыллыгар луилер киһи үөрэмэп буоллаҕа диэн бир. Общага олорбутум. Онно март курдук этэ, февраль бүтүүтүгэр квартира булбутум. Алта тыһынчаҕа. Студия. Наша идея. Анар кастыкыны ди. Ага, блин, ханата хада алта тыһынча. Ага, бит алта тыһынчаҕа, он онно көһөн барбытым. Ага. Уже общагаттан квартираҕа студияға Алта тыһынчаҕа снимайдыр этим. Анар үчүгэй квартира этэ. Анар кастык этэ. Хада винтажная имба этэ. Правда, былыргы хоз дьиэтэ, но хам үчүгэй кэмнэр манна ааспыттара. Билиммит студеннар кэмнэри. Сөп, наһаа үчүгэй. Биһи былаана оччоҕуна билиэн бу Иркутскайга бастакы товардаргын, бастакы мөлүөҥҥүн оҥорбутун туһунан кэпсэттибит. Ол кэнниттэн бу үлэҕин хайдах инникитин халгыахпын хөбүй диэн санаалар кэллэр. Тун уонаҕа састах оҕону ханаалар кэлбэтэхтэрэ. Халгыахпын хөпин диэн тугу дүллөп боллаҕым ханна да үөрэммэтэхим боллаҕым дьэ хатыр ол эрдэхэ кинигэ аахпыт этим. Аха бизнес өттүтүнэн. Мин аҕар кинигэлэрим биле таптаал имбайлар этэ. Август ый болла Иркутскайга төптөрө көтөн кэллим. Ынырык элбэх киһи хоруйар, дирекка, близика сылыахпытын баара үлэлиигит тэйинэн делегирование диэн миэхэ хоох. Бартын бэйэн оҥороҕун. Аха, бартын бэйэм оҥоробун. Бэйэм же эппиэттиибин, таһаарабын табаарбын, заказ хомуйабын, упаковкалыыбын, ыытабын. Онно бэйэм же курьер кытта үлэлиибин. Хас да функцияны бартын бэйэм хайыр оҥорордум. Арыйын били түргэнник хаччы муһуллар этэ. Если арай үлэһиттэрдээх буолта буолла. Үлэһиттэргэр эмиэ төлүөххүн Онно төлүөххэ наада, онно били оннук сумманы кай мунньам хотона Онно кыратык доверие хоохата эч бэм чүдүк оҕором бэйбэр бартата былыабайдык ити хаамай сыыһана тукуйду хыдьыппын хаһан баҕар масштабируй сигнахытын барар буоллаххытына делегируйдаххытын наада үлэҕит чааһын. Хөп, Иркутскийга тиийдибит күһүн. Август документ баран ылдым. Ректорым кытта этим. Оны чэ хайаа диир биһиэхэ хин бир академ берехпит но буллаҕына токкуйдан диир. Маннык ыраахтан сыдьаҕан хин биир онно ынырык поддержкалыылар этэ һэ. Ханаа көрдөххүнэ билигин. Кинилэр токкуйдуур буолахтарын бир человеческое отношение бар. Те токкуйдаа диэн документ ыллым, кэпсэтиинэн нөҥө бэйэм кэпсэтэн, онно ИГУ диэн университетка, Иркутский государственный университет, государственное управлениеҕа интуитивно бараммын документ бердим. Ага. Ага. Госуправление на заочное обучение, оннук үөрэммитим. Оннук үөрэнэ сылдьаммын буллаҕына, икки бииргэ үлэлээбит вожатый подругаларым кэлбиттэрэ. Галя Сахайка. Дьокуускайтан. Дьокуускайтан, аха. Үлэлэрин хаалларын турунна, регин онно бииргэ хамсанан кирэн бардыбыт. Тим Айн шоп маҕаһыынынан. Өссө би ол шоп маҕаһыын арыйбыппыт. Уолаттар товардарын, по-моему, бар этэ духовтун өйдөөппүн. Ну, этот магазин у нас был. Кит шоп тем бар этэ, онна, онна үлэлиир этибит. Ону руководитель тугум хоох навыгым хоох. Онна үөрэтэ дьон һэ, балигин биле барта через слезы индия курдук биле сыа эттэхпин өйдүү хоохтара индиэн. Онна оннур кулхан тургутун ааспытым. Бииргэ үлэлиир кыргыттардаах буолам. Бартын ха чугастык ылынаҕын, да, барларын. Антон мин үчүгэй билэҕин диэбээн, аха, маннык любой ситуацияны болуп түгэни бэйэм наһаа чугастык ылынабын. Баҕар оннук таһынан көстүбэтэ буолуо Инстаграм минэҥэ, даже билим раз ытыах курдукпун. Аха, бэйэбинэн ааһардабын бартын. Ну курдук оно кыргыттарым көтөлөлөөбүппүт. Чө бөөлөлөөбүт эттэххинэ һэ. Маҕаннары кытаҥардаһан онно ассортимент элбээн элбэх заказ буоллаҕа дии. Октябрь ый бүтүүтэ буолла. Эдьиим хуруйар. А, племянникын көрө кэлиэххин баар баккында Москваҕа диэн Алина Иванова, My Case маҕаһыын. Алина, привет. Алина, привет. Аны хуруйар, аны буоллаҕына. Ой, конечно, диэн племянник бар. Одни из моих первых клиентов эдьиийдээҕим этэ. Чехол заказтаабыттара, кстати. Наһаа үчүгэй. Аха, наһаа туха үтү били барыта. Блин, буолар кинилэргэ чехол ийэтэҕата семьянан тураллар диэбит курдук. Техника маҕаһыына. Чехол заказтаабыттара мигиттэн. Телефоннарыгар онно хаятыбыт по-другому толоробун, но по-другому доставкалаах KFC екастай диэн били урут өйдүүт KFC-nin доставканан Дьокуускайга аҕалаллар. Иркутскайтан хаал по-другому кенете чугас дьүөгэм. Ох, Иркутская барытын тутан олоруккубут. Икки рынок тутан олорор. Мин таҥас ситин доставканан кини KFC-нан тутан олорор. KFC-н элбэх киһи акастыы дьыта буолла. Рекламный интеграцияларын күүстээх байар кинер кеннере. Через блогеров igen. Ол аны бартерная основа бир KFC бир рекламный бар. Аны хаятыбыт. Олордуун билет көрдүүт. Билет үчүгэй баһаналаах эбит. Иркутск, Москва алтара тыһыынча. Оны а барыахха диэн бардыбыт. Хассына же күнүгэр көпүппүт. Көтөн тиийдибит, эдьиийдээх бір түстүбүт. Племянникпын көрөмүн дуһуйа астынным, һыллаатым, игин атаахтатаан, игин. Подругам буоллаҕына хайааты чэ мин куорат төрөөппүн диэтэ. Ну, уже аҕайах күн кэллэхпит. Москванан кэрийдибит, үөрдүбүт, игин онно. Иккиэн хитиспиппитинэн садовод кыбара сылдьыбыппыт. Эдьиим эппит садовод кыбаран кэлиҥитии көрүҥ үөрэтин диэн. Ону үһүс күммүт курдук этэ онно стешалан барбыппыт, хитиспитинэн аны тиийэн барым буоллаана. Садоводу көрдүгүт. Кинилэр битоҥно хэп, наха астыммата курдук. Биле, о, дьэ, имайдык, биле, направление буоллаҕа дьэ. А то мин буоллаан, аннарга возможность көрдүм, аны Анаракастык жестко улахан вообще, бля, вау, имайдык хэп, бля, тут продают шубу, тут продают одежду, там продают обувь, вообще елкалар уже атылана тураллар. Оннур там иһит хомус, оннур араһынан барта бар. Оны мен караммын аралла алла. Онна аннырак туох энергия бөҕүллүм заряд, оны восхищение аллым. Бля, Атын уровень. Ага, мин Жукускай, Жукускайым боланда Иркутскайдан рыногым Манчжуриям деп курдук сәп Китай город инен рынок бут. Вообще, бля, хирки тепсилют курдук, кыркый манык. Холобур, ол биһи Иркутскай бүтэринэн бучак курдук, ото садовод була бу дьиэ. Барда. Онна ынырык элбэх возможность көрдүм. Онтон эдьиийим этэр, ити аттыгар мега белая дача бар, онно эмиэ тахсан көр диир. Оны хорошо диэн бараммын, хээкиддэрдээх нуркулахан таксина көрөбүн хэп час пиккэ эмэтэ онно хына да буоллаҕына садоводта мега белая дачаҕа дылы тыһынчык кимэһэк. Ону мин ол эрдэхтэн буоллаҕына ол кэмнэргэ бартын расходтарбын хурнаммын ааҕар этим. Хоттуһу дьон. Бартын хоттуһу дьон. Онры ханалаах диибин. Эс ол хаты хааман тыккуоппун что ли димин хаты таҕыстым. Да, по-другому дьон по-другому кыһырарин одьа хайдах бачча биле Час пик кэмигэр Хата масалар бар туралартан хаты тахсыппыт. Баран буоллаҕына мега белая дача кирен барамын. Элбэх хаатыр батаҥыстардаах дьон покупка баалбыппын. Онтукайым буоллаҕына тележка урдум онно камера хранения диэн бар. Ну камера ботах ну зона диэн курдук сэ. Лента утармаҕаһын на первом этаже фудкорт аттыгар этэ. Онно хааллардым, хаалларан бараммын маҕаһыыннар киирэн көрдүм. Онно икки өттүлээх мега белая дача. Бу манан тохтоох онно үөһэ коридорун тахсан биир өттүгэр кэлэҕин. Ынырык улахан спортмастер көрбүтүм, Зараны көрбүтүм, Массимо Дути, Пулумбир, Бершка, резерват маҕаһыын H&M уонна харам ысырылан хааллым, тапталлаах Икеябын көрбүтүм. Өссө возможность кэллэһэ. Онно эмиэ покупка бөҕө оҥордум, заказ бөҕө хомуйа оҕустум, эмиэ тележка бараммын уурдум, уонна эдьиийим этэр, инньэ аутлет мега белая дача бар диэн, ону тугиһынан киирэн көрөбүн, төһө ырааҕый диэммин. Ну, в принципе, достаточно ыраахын, сонно хатаан барбатым буола диэн көрдүм. Онно хайыыбын такси көрөбүн, онно хата час пик бүппүт буолан, үс мөһөголтон аҕыс курдук этэ. Итини ханалар мин өйдүү сылдьабын. Ага, замечательно. Ага, вообще до деталей үс мөһөголтон аҕыс. Ага, онно курдук онно Яндекс-ынан көтөн таҕыстыбыт. Оны таххан бараммын естественно. Майкл Корс, Фурла, Тимберленд, Nike, ынырык улахан аутлет, Adidas, Reebok, өссө буоллаҕына Дана Колорадо Нью-Йорк баар этэ, Гэс баар этэ, эгин Келвин Кляйн, Томми Хилфигер вообще хараммын короллан қалла. Но бысыка дьолун кирен бараммын Ника кварц чаһылаах этим хэм, дьонум бэлэхтээбиттэрэ. Ол Ника чаһыытын ремешогун уларыппытым тиэммин. Аутлет даже Ника кине бар этэ чаһы кине. Тиийдим уларыппытым уонна хана чаһыылаах курдук хананаммын раз заказ хомуйа барбытым. Эми ынырык элбэх заказ хомуйбутум. Дьиэбэр где-то 11 аҥаарга 12 дьиэккэ кэлбитим, хээкибин киллэрдим, бартын эдьиийим шоктанан хаалла. Ыркылба хээкитээх диин диэн. Оны аһаа диэтим, онно бартын өссө боулбутум садоводтан. Ол бартын боулга спокойно үчүбэди аккуратно урталаан кэлбитим тутаммын киирдэҕим дьэ. Оно Уурдуман эдьиийим шоктанан олорор, типа хайдах маннык хайаатыгын иҥ диэн, һэ? Аны аны ча маннык маннык хайгырынан өйдөөбөт эбиппин тоҕо өһөҕөрүй дии санааччым киһи барытын ону күлүлгүр батта диэн. Аха. Болуктаах курдук төбөҕөр. Болуктаах курдук ити төбөбөр ону утуйдум, оны көрөр бутуйар бар хайдах, дьыбаан утуйабын, ону телефоммун араарабын, авиа холбуубун, будильник алтаҥаарга хэттэҕэ турарабын, уурабын, ону маннык утуйан халабын. Режимнаахын олохчут. Утуйабын, турабын, Этиспин хонобун оҥостобун, ону буоллаҕына раз аҕыс аҥаартан буолан аһыыларбын эппиттэн кирэн барабын бардым. Ол күҥҥэ биир үһүс тыһыынча оҥорбутум, чистой прибыльно. Биир күн иһигэр. Биир күн иһигэр. Онно жиппитин ыйтам товарбын хайдах ыытабыный диэн. Онно билбэх товардаах буоллаҕым дьэ. Ты где-то чэ төрдөн килейин боло, плюс-минус гынан холбонон. Подругам буоллаҕына пересадкалаах капиталиһын товары дьэ барбатаҕа. Кини бар буолан хатаан кидирбит буоллар бартын. Но хаддырымын онтон толлубат этим тёртон киле вообще нормально. Аа не не бывает хэп. Эс тележкалаах им младшим садоводка были тут хадыр тележка. Ага, аа не не бывает. Эжиим туох диир авиакомпания Якутия бар диир Внуково аэропорт, но Внуково аэропортун буоллаҕына дьоннору көрдөөн ыытыаххын сөп, как ты с Иркутска работала. Ага. Бартын упаковкалаатым, урдум, онна аэропорт көрдüm Внуково. Эрде баатахсыбытым биир инжекке. Алта часка көтөр. Билинээҥин алта часка көтөр ди Якутия. Биржа рейсин. Биржа рейсин аха. Олонна тиийдим, оны тиийэн барамын буллаҕына эрде баа кэлэммин, маны киирэн иһэмин буллаҕына бу Внуково турар, хобу, авиакомпания Якутия. Ну, Внуково аэропорт, Он АТТР грузовые отправки диэн здание турар. Кирен иһэмин маннык харахпын хатка терен астым тышкынамын, оны өйберкилерин кэстим. Бар надо боло диэмин. Кирдим, онно тележкалаах турабын, онно хакалар көрдүүбүн. Ол же система Иркутскийга бар курдук. Но только система была, арай ыарахан хаос, потому что люди все разные, Москва была столица буолан, били арай дьоннор куттаналлар, били элбэх такой бар буоллаҕа дьэ түтүнэн баҕар куттаналар бу тугу ыытайын диэннэр Иркутскай холор барта кыччый аэропорт Чукускайда аркыракый өйдөнөр барта аха онна тиийэн барамын Ньурба Антоновка чүчүтүн көрүстүм оҕолоох дьарыта ну көрдөрүнэн иһэллэр этэ Аны кэсэттим, аны сөбүлэстэ ыларга, аны хадыр бэбэтин сыы өйдөспүппүт. Кини миигин эрдэ хоруйбутун биллэрин таһаарбыт хайдах деген өйдөөбүт этэ. Оттон Эрдэ маннык билиэттэр уже багажтаах этэн, кинилэр багажтара оһох дьыллар. Кыччый кумкалаахтарар этэ. Били түргэн сабынан кэлэн барбыттар этэ. Эйигиннин кэсэппитим дии санаабыт. Дии санаабыт. Аха, уна ыыттым уонна турабыт уна арай буолла киниэхэ эрийэллэр, он эриэм буолла этэллэр. Здравствуйте, скоро подъеду, тут пробки диэн. Оны мин көрөр. Ону этэр, дэн кэпсэтэрэ буолун, наһаа ньуччулуу хаҥарар өйдөөбөппүн диир манна. Түргэн хост хайаа диэн курдук. Онон ньурбалар били сып-сап хостурбуттар. Эй, кэл бар, оҥор түргэн инбайдык. Ону буоллаҕына мин били аа, хундаардыбадык, оо, һээ, билин эрийиэм. Ону буоллаҕына кэсэттим, ону буоллаҕына я скоро подъеду, диир. Мы стоим на пробке диир. Ол ханнык эрэ уол Уол миэрэ хаана өйдөөбөтүм уш кими буйун байды. Оны киниэхэ тэбин кини илиин биһэр да кэсиппиппит. Билин ханан курдах видимо ей купили билеты с багажом. Ага. Ол онно мен маннык иһдьэ подробности кирбэтам. Ладно, хорошо, этебин. Иһэ айманыман диибин хэп. Кэллэҕин буоллаҕын таһынан эби багаж мин бэйэм төлүөҕүм диибин. Мин за багаж тугу да төлөөбөтөх буоллаҕым дьэ. Ага. Уоскуйда хэп диэти онно эби илиитигэр 5000 бердим багаж боюнча барарыгар. Тем босхо бардаан уже төбөбөр хуурун хадьыам где 15 тысяча багажка барар диэммин. Вот, она, она, блин, буол хойдур уоллар диэн. Хойдур уоллар, онно мин товарым еще байтык баралар этелер. Халар, еще батиен халар, онно оллаана эби тугу төлөбөппүн диэн. Ха, оны он диэн хайдар астыным оны бир маны каждый рубльгын ага хаджаган. Ага, аны пулай. Тем более Москвага ритм түрген байзе. Москва баралар принимайда по энергиялакционно. Ровно тухата. Ол күн 3 ноября это, кстати, уже. 3 ноября это Шускубилерген. Өйдүүгүн да бардын. Иккитинче уон хаттахыллаахха. Ону хаятым уже түөтэҥар буолан ыксатам киһи киирбэххэ диибин Внуково улахан иин хоҕусsun үчүгэй билбэппит онно таххар туоххатын выходкытын була туруохха бу посадкаҕа кэн диибин оҕолоох иин дьорбону Кэтээ хатаата биэс сүрбэҕэ уже регистрация бүтэр. Аха. Аны биэс буолан эрэр. Аны чэ киириэм диэтэ аны. Киирэ алла. Аха, аны киирэн хаалан испэр Барда. Аха, аны атын мунуохтар неми хөп буоллаҕа дии. Баар ыраах баа выходтаах буолуо дии. Оннук. Аха, аны тиийдэн кэпсэтэ олоробун кэлин WhatsApp нөҥүө маны эриэбин игит. Аны хайа аастыгытта хайдаҕай наһаа баран иһэбин нужгалай да буолах наһаа эриэбитте. Чэ нормально олордубут ин диэтэ ол ол кэллээн кэпсэтээр диэтэ оны көмөлөһөр диэтэ аха онну кэрэ хайыы диэтэ но конечно диэтэ кэтистим бес үрбэ болло оны жестко үөрбүтүм вообще джекпот курдук этэ Тибэһэн тибэһэн не курдук да Сой кытары турдум Якутия кэннигэр писец подсо большой буолаахпын садовод тумулбутум аҕыйах күннээн кете диэбит курдук рваный джинсы Зара Томми Хилфигер кроссовкалаахпын Юс Пола Полата онно Лакос бэргэһэтэ и Кроссбоди Майкл Корс Именно иник деталлары ыныр көйдүүбүн хэп таҥа сөттүтэн дьоннор ааттарын онна хыананы. Вот үлэбэр ол көмөлөһөр аҕай. Закуптаабыт барбытын билэн көйдүүбүн. Если даже түөт хыллааҕыт ас буола ыйдахтар төһөлөөхөтүн диэн, мехак тоҕоон аҕыс кылбыппыт доставка түбүһэн тоҕус буолбутун диэн. Онно ханна хидьон бартын. Кирен хаалар. Суперспособность. Турабын ана 5 рубль 5 буолла, 5 отут буолла, онна Уол сүүрэн иһэр аҕай иһэр. Тележкалаах, оннук икки улахан кууллаах. Аны куул диэн для меня это что-то нереальное. Потому что мин боулларынан коробкаларга ыытабын. Аны примерно санаатаҕым дьэ ыйааһын өссө улахан эбит диэмин. Наһаа объемный ботах били иһимиллибитэ көстөр. Ыйааһыннааҕа эмиэ көстөр били хаамарыттан. Оны көрдүм уонна ырааза харахпын товарыгар уурдум бастакынан иккиһинэн буоллаан атах таҥаһыгар. Хырайын таҥнаһа дьарайын көрбөтөҕүм атах таҥаһым бұрын өйдүүн туккута жуутан просто бастакымын туш туш баран хаалла уонна көрдүм уонна көрөн баран буоллаҕына өйдөстөхпүт сибиһибэбитер буоларбытын били кинигитыхтаах да диэн били эттим уонна чабайдык привет меня Майна диэн онаа састахпын хунтартан хынчабын ну ладно оннук же петикэтэһэбит хадра түргүмадык привет меня зовут Максим им баян а, сколько тебе лет? Мне 28. Хэрахпа деп петтир. 28. Историн. А, ну, нормально. Сүрбаҕас 10 аҕыс 10 10 разница, ага. Оны оллағына кэпсээбитим дии Внуково аэропортугар АТР грузовые отправки барты диэн. Онно ол не хочу читать көмөлөһөр диэн. Онно бир задачалаахпын көмөлөһөхтээх она. Давай выйдем, я знаю, снаружи есть грузовые отправки, можем оттуда отправить твой товар тебе. В принципе, возможно, мы успеем, потому что самолет еще не улетел день. Отсюда мы не отправим, регистрация уже закрыта день. Ну, как-то мы быстро идем вот. Он был Внуково аэропорт, он там грузовые отправки, он почти контроллар. Внуково аэропортка баран иһэр буолаххытына көрөөрүн обязательно. Вот, оны маннык, оны биһи таҕыстыбыт, маннык, оны тахсан бараммыт тук тук хаам хаам бар, ол турар да диир, оны аан кычыктан тук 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 оны барбыппыт онно. Тиийбиппит оны ыппыппыт. Маннык темарде холобур икки дууһалар көстөллөр диэн. Икки дууһалар көстөллөр, бэйэ-бэйэлэригэр туххар үөрэтэллэр, тугары өйдүүллэр, оны хайдалларыгар бэйэ-бэйэлэригэр туһалаах буолаллар. Ону биһи буоруна Макс, Макстын билсиһэр темабытыгар кэллибит. Кырдык бу эмиэ семейный олоҕун туһунан кырдык кэпсиэн Да, на 3 ноября мы познакомились в аэропорту, и мин оҕо буоллаҕым зонаҕа састаах кини бир бээтин саһагар эмиэ эдэр уол дьаххаһа пүрбаҕастаах бэйэбитин көрдүү сылдьар кэммит бэйэбитин хана билэ сылдьар кэммит бэйэни кытта билсиһии курдук буолбута и оннук билсиспиппит Интерне бай диэххэ сөп раз маннык химия барбыта. Байдык потому что буоллаҕына до этого маннык ырба отношения того хочу буоламмыт им буолан сөп. Оны били көрдөбүт киһим көрсүбүт курдук этэ. Ол кэмҥэ. Олох эмискечче аэропортка товар биэрэ дьоҥо Ага, билин ханан көрдөххүнэ биһи итини эмиэ элбэхтэ ырыппыппыт уже улахан дьоннор курдук анализтаан көрөн игин. Оны ол онно буоллаҕына арай маннык бизнес-партнер өттүнэн барып буолар хайдах буолуой этэй диэн. Какой мог бы быть тоже рост нелеме, ааҕан көрбүт но мы на тот момент были нужны друг другу. Именно туох маннык сайдыы өттүнэн улаатарга диэн кини бар буолан мин элбэҕи билбитим бизнес өттүнэн психология да өттүнэн киһини көтүллээһиҥҥэ бэйэҕин көтүлэлииргэ хайдах сөптөөх кинигэлэр ааҕыахха наадатын сайдыы барбыта сөпсөп онтон мин кинини бэйэм өттүйтэн диэхпин сөп туох үөрэтиэхпин сөбүй диэбит курдук үөрэппитин дьоллонорго кыраттан дьоллонорго бу дьиэ буоллаҕына потологу лааһыахха маннык истэнин ман хоох маннык гынах туох да границата хоохтукка биле баҕа санааһын өттүттэн уонна хэпкэ тэҥҥэ иккиэн мечтайдырга диэбит курдук аффирмацияны оҥороһон күлэйдии сылдьан били анан көрүөр эйиэхэ аан үрдүнэн ыныр элбэх маҕаһыыннааххын элбэх баай пункт самовывоза баар маннык атылыгын гынаҕын элбэх баай киһини үөрэтэҕин диэн били Искер ойуулаан көрдөрөҕүн, онно ону барытын уже чувствуйдан көрөҕүн. Онтон биһи холобур Ариадналыын чугастык бэйэбитин билэбит диэххэ сөп. Эн билэҕин дьиме хайдах маннык аффирмацияларбын, игин онно хэтэн эрэ мечтайдырбын, игин маннык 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 онно араас төбүтүөр уруһуйдуубут Онно аттыбар баар чугас дьоннорум ону эмиэ билэллэр. Төбөҕө уруһуй ыытыахпын сөп. Маннык маннык оҕоробут диэн тылбынан кэпсээн. Уже булаан курдук этээһэҕин. Ону оннукка үөрэппиппин буолан сөп дии саныыбын. Онтон бу холобур биһини билигин эмиэ көрөөччүлэр көрө олорор буолуохтаахтар. Холобур бииргэ ыалынан үлэлииллэр. Семейный бизнес. Ону бу кэргэнниилэр бииргэ үлэлииллэригэр туох уустуктара баалларый? Төһө сөптөөх дии саныыгыный бииргэ үлэлиир? Онно бу туһунан кырдык кэпсиэн сүбэ курдук бэйэҕиттэн. Тин бир буоллаҕына ыарахан дии саныыбын. На самом деле, честно эттэххинэ, туох да маннык хайдах баарынан дии ыарахан. Оннук ыарахан. Потому что эн да холобур буоллаҕына атыннык токкуйдуугун, эн атыннык ханыыгын, эн атын иитиилээххин, онтон партнерун то же самое. Икки холбоһууну буолар булан биир единое мнение кэлэргэ элбэх тургутууну ааһаҕыт. Раз бар точева буотах. Бассы кэмҥэ буолан хэп аха какие-то маннык биир ыһыллар баар буолуохтарына хорошо. Онтон иһин биир үлэҕэ хас биирдии киһиэхэ ырахаттар тахсаллар. Өйдөспөт кэмнэр, ким эрэ буоллаҕын бизнестан долятын ылан баран атыҥа ууруон баҕарар, ким эрэ сайдыыга барыан баҕарар игин. Оны эрдэттэн олорон көтөрө быһаарсыбатаххытына ыарахаттар биир көрсөҕүт. Оны мин баҕарыны советуем этэ эһиэхэ семейный параларга или партнердаах дьоннорго иһэ бизнес өттүтүнэн эрдэттэн остуолга олороҥҥутара кумаах олороҥҥутурун тоҕо биһи бииргэллэххитин баарыргытын аны туох ыллаххытын Ким туохха эппиэттиирий? Вот, это самое главное. Ол тугу эппиэттииригэр биир киһин партнерун кыттыһыа суохтаах, мэһэйдэһиэ суохтаах. Бу эн дьыалан, бу мин дьыалам. Оннуккунан аха бүттэ. Но биһи биир уопсай ыаллаахпыт. Туох ыаллаахпыт? Биһи франшиза оҥоробут туу, холдинговая компания оҥоробут туу, или улахан сайдыы оҥоробут туу, хас киһиэхэ көмө оҥоруохтаахпыт диэн. Любой бизнес, маннык предприниматель дьон проблематын хабыахтаах. Оччоҕо биирдэ хайдыыта бар. Улахан миссиялаах буолуохтаах. Наһаа Оннуккунан биһи ол эрдэххэ эмиэттэн хоҕус мышлениелаах этибит именно не мышление наверное а биир хыллаах этибит бастакынан буоллаҕына как маннык мин начинающий предприниматель буоллаҕым дии ханна киирдэҕим дии но бир жилкалаахпын бэйэм кини элбэх уже ааспыт үөрэтэн көрбүт киһи буоларынан мин киниттэн учууталым курдук буолан тахсыбыта наставнигым курдук Дьон эрэ көрөҥҥүн туха уже үөрэнэ Элбэх үөрэммитим. Аха, холор буоллаҕына максимум бары билэргит боло, сүрдээх интэриэһинэй киһи, предприниматель улахан саха иһириттэн төрүттээх диэххэ сөп. Аха, сын своего народа диэххэ сөп. Биһи кыыспын кытта Лизалын, оҕобут пози вообще постоянно маннык күлэн хайыыбыт. Ой, папа вот Форска киирдээн улахан плакаттаах туруохпут, онно буоллаҕына оны поддержкалаан. Биһи бастакы миэстэни оннук туруохпут. Бастакы самый главный фанаттар. Ол вообще биһи Лизалын жестко фанаттыбыт папабытын. Аха, нуккынан, но дим бир олохтор мен бэйэлэр ыарырҕатылаах, үлэлэринэн ол гынан баран буоллаҕына дьон маннык определенный моментка ким эрэ иһиттэн улаатар буоллаҕына иккиэн да улааппыккыт сөп только атын направлениенан онно хайдах даҕаны күүскүтүнэн имбиргэ имбиргэ буолбаккыт имбир маннык бара тураҕыт маннык тахсан бараҥыт оннуккунан но иккиэн таҕыстаххыт сэ основную миссию роль уже оҥорбуккут бэҕэтигэр бэйэҕитин ылбыккыт ыларгытын уонна дальше бараҕыт силит сырдынна оннуккунан маннык чуба оҕоломмуппут кыспытын көрөбүт иккиэн аҥаардаһан ол өттүгэр биһиэнэ командная работа ким хайдах бириэмэлээҕинэн быһаарсаммыт онно төрөппүттэрбит көмөлөһөллөр Ато билиэн холобур эһиги Макстан хайдах сыһыҥҥа бааргытый? Үчүгэй, любой момент көрүөхпүн сөп, маннык советы көрдүөхпүн сөп. Мин я 100% уверена, то, что любой ситуацияҕа хайдах өйт маннык моменттарга миэхэ наар көмөлөһөрүн билэбин сөп, аттыбар бар буоларын. И также биһи киниэхэ эмиэ наар аттытыгар барбыт көмөлөһөбүт. Ол гынан баран буоллаҕына иһин биир личная граница диэн бар буолуохтаах. Иккиэн өйдөөтөхпүт хайдах маннык. Уже икки кылаастаҕа дьэ арахсыбыппыт. Маннык чиэһинэ көстөр буоллахпына. Икки сылтан уже элбэх даже ааста. Ага, примерно. Оннуккунан аха биир күннээх решение буотах буоллаҕа ол. Наһаа туккуйданан, хайаан баран плюс-минус көрөн баран онно ол икки сыл иһигэр буоллаҕына даже ол да тухары элбэххэ үөрэннибит. Сепарацияны ааспыппыт. Ахан баран буоллаҕын уже иккиэн туспа маннык сменялаах дьоннор буоллахпыт. Хас биирдии киһи уже туспа хайдар кэмэ курдук. Аха, оннуккуну билмэнник отношения брат с сестрой курдук. Онно уон сыл диэн бир чувствуется эбит. Мин кыраханаабынан били уонаҕыс 19 сүүрбэйин хаасырбар буоллаҕына женской мудрости не было. Оннук хуох буолан бэйэм же билбэт этим тоҕо оннук буоларын диэн. Сейчас уже иначе думаю по-другому. Онно били отношения хайда критерийдаах киирэрбин уже мен билэбин. Ровно мин ыйытыахпын баҕарбыт вопроспар кэлэн, холобур инниктен эн бэҕэр ханык киһини көрөҕүн аттыгар. Манык туора критерий курдук бар дуу, эбэтэр манык бэйэн чувствуйдаан хайын талаҕын. Хандара ити теманы элбэхтик кэсибиппит биһиги. Бастаан буоллаҕына бастатан туран аттыбар буоллаҕына күүстээх киһини көрөбүн. Күүстээх киһини өйдөөх, маннык. Кыраттан дьоллонор, бэйэм курдук эмиэ. Маннык элбэх даже доҕортордоох, маннык бары мустан олорон, кэпсэтэн, ыллаан игин мин оннук бэйэм наһаа Аха, уонна сананы үөрэтэргэ, тардыһарга элбэх билиитин эмиэ маннык сайыннара турарын курдук. Кадары наһаа интириэһинэй вопрос инни. Онна мин бу иннинэ буоллаҕына хаһан бэйэм хас туолуттары көрбөт этим. Отношениям бастакы күүстээх отношениям улахан киһилин хаалыннаҕа сихир баҕастаах киһилин. Онно мин кругум общения тымионнук этэ. Улахан бэҕэттэн хастаах дьонор. Мин били хүрбэ хаспар 35-тээх сордоннаах киһилэр кытта кини товарыстара, маннык биһи общее окружение быт, семейный параларын кыстар для меня это было нормой. Почти төрөппүттэрим хастылар диэн курдук ээ. Онтон билигин кэлэн бараммын уже икки класстаҕа уже об этом можно говорить баар. Когда я хожу на свидание диэн курдук сэ. Бэйэм хасты уолаттар кытта интириэһинэй баҕай. Ураты. Ынырык ураты. Онно осознанный байлар иҥ диэн санаабытым. Аха биһиги поколение 97, 98, 99 икки тыһыынча үчүгэй поколениелар били маннык таптал гулааппыт оҕолор да диэхпин сөп. Отличиялаах имбир. Олоҕор ыйытыннык көрөллөр. Аха, ханна улаханнык ыксаабаттар, но ол гынан баран буоллаҕына уже маннык цели поставленные. Спокойно ол она баран иһиллэр. Аха, уонна кэпсэтэргэ биир теманан кестер буоллахпыт били биир же сериаллары көрө сылдьабыт диэн баҕай. Аха, онно биир момеҥа кризистер тэҥэ аха сылдьабыт деген. Ой, яха минут буолбута тэҥэ мен маннык хатар аха им ба били холобур отуттан таххыбыт кини кытта итини уже аастаҕа зикини бартын. Мин хана ааһы дьон илһин тугар өйдөөбөппүн деген. Эйиэхэ мен маны кин кэлбитэ да имбайды биле вау ини миник мыслях. Биир волнаҕа жаат. Аха, биир волнаҕа, биир поколениялар болар. Хэп. Антон булааны бу билим кыртык төннөн ылыхха бу маҕаһыммыт аһылынна үлэлээн хаҕалаатыбыт Москваҕа тиийдин ол кэнтэн бу Макстын үлэлээн саҕалаатыбыт Манык туораттан көрдөххө, эмискэччи улаатыы курдук көстөр төһө. Мен холобур мен Инстаграм нөҥүө көрө сылдьыбытым. Оны эһиэхэ ол кэм Валберис син кэлэр. Ити буоллаҕына 2 тыһыынча хүр баһылаахха кэлбитэ биһиэхэ. 2 тыһыынча хүр баһылаахха туох этэ маркетплейстен булаан ынырык улахан возможность э. Холобур розничный торговляҕа атыылыыр киһи, мин холобур маҕаһыыннаах буоллаҕым дии. Мин ону өссө улаатыннаран элбэх киһиэхэ атыылыахпын сөп диэн. Маркетплейс буоллаҕына эн основной проблемаларгын хабар. Сотрудники, аренда помещения, оны буоллаҕына маркетинговый ход. Били рилс устаһатаабаккын, улаханнык съемкалаабаккын, товаргын уктун анатыланар. Ну, конечно, хер элбэх подводные есть камни, с которыми надо тоже работать, и, есть другая сторона. Товаргын хөпкө тардаһынан, онно буоллаҕына көрөөһүн надо онно. Туох тиийбэт эбитинен ол онно клиенттер ынырык чиэһинэйдэр, чиэһинэ. Файлар. Качествота куһаҕан буоллаҕына, тугу эрэ размердары кып-кыратык түбэспэтэх буола сразу возврат туруор. Анан кинилэр туохтарын клиеннарга анаан эрэ үлэлиигин, оннук киирэр буоллаххына. Но зато били количествонан хэпкэ таптаххына, холобур размерынан таптаххына, хаацкаҕынан, уонна буоллаҕына качествотынан товарын үчүгдүк барыаҕа. Тынна буоллаҕына иһиэрми внутренний рекламаны ыытан, наружный да рекламанан игин. Сөп. Онтон холобур бу эмискэччи атын уровеньга тахарга киһи иһин биир ис уларыйыылар, онна ис уларыйыылар таска тахалар дии, туора атын хамсаныылар оҥорон хаҕалаатахын иһин биир уларыйыылар буолар буоллахтара дии. Онно нууччалыы таха какие ключевые действия были манык бу уровеньтан холобур эмискэччи атын киэҥ хоҕустук үлэлээн хаҕалырга холобур эн көрүүгүнэн. Мин бэйэм хоҕо тахсатах буолмун улахан командалаах этибит. Түбүлүнэн гылбар үлэлиһиччэбит. Үчүгэйдик ону тэҥҥэ маннык сиэтиспитинэн окружениеҥ кытта тахсарбытан чэпчэки бэйэн тахсан оннугар. Хоҕотохтуу барардаҕар бииргэ сылдьар. Барардаҕар ха бииргэ үчүгэйдэн онно тэҥҥэ тахсыбыппыт онно уже блин үлэлии сылдьаллар көрөмүн үөрэбин эрэ астынабын эрэ онно киэн туттабын. Аныкынан но мин ол өттүн тахсыбытым. Тинтен. Но бастаан тахсарга буоллаҕына интириэһинэй баайта биир количественный товары хастаҕан куораттартан заказтылар диэн. Биһиги эҥин буоллаҕына Хабаровскайга заказтаатылар, Казаньга заказтаатылар, Петропавловск инде курдук онно. Обычный онлайн-магазин оффлайнтан оннук заказтарга внутренняя реклама ырытыхынан ол кэмҥэ уолаттары кытытыаххын наада или буоллаҕына через блогеров распаковки көрдөрөн хайа диэн ол куораттан баар дьоннорго ылыса. А там буоллаҕына Вайлдберрис бэйэтэ бара турар. Бу холобур Вайлдберрис турар бу точка, ону холобур кутан морс ыһыйа хем маннык тышкынан бараммыт. Ол сирдэргэ буолан бартан хабытардар диэн. Онтон боростой маҕаһыын буоллаҕына, өйдөөн көрдөххүнэ пустой стакан. Ыһаҕын тохто барбат. Туора кутуоххун наада, выливайдыаххын наада. Тун нибэм өйдөтөр Аха, үчүгэй өйдөөтүм дии аха. Онтон мин санаабар бу улахан уларыйыылар иннинэ тургутуулар баалар дии. Тургутуулар киһини тухары үөрэтэ, сайыннара, атыннык толкуйдуурбутугар анаан кэллэр дии саныыбын. Ону бу эйиэхэ ханнык ыарахан кэмнэр баар этилэрий, тургутуу кэмнэрэ, ону онтон хайдах тахсыбыккыный? Хаамый өйдөнөн хаалбыт холобур. Хаамый өйдөммүт буоллаҕына, бастакытынан. Отон, конечно, это туох буолар буоллаҕа дии. Развод хааннык курдук. Бile мин өйбөр санаабар атыннык бардаҕа дии. Бile ник түргэнник буола дии санаабатаҕым мин. Эрдэ хүрбекки хаскарын диэбит курдук. Ол этэ иккистээн буоллаҕына чугастык ылыммыт үлэһиттэрин бараллара диэнэ. Аха, төрдүстээн улахан наһаа түргэн рост блогер буолбуппунан, ну, бэйэм хаһан да блогербын диэн чуһукпун, просто аудиториялаах киһибин. Оно улахан аудиторияламмытым кэннэ историяларбытын суруйар глава егер. Наһаа элбээн-элбээн кирэн барбыта органически барда. Онно элбэх киһи көрөн элбэх киһи көрөн хаҕылыр, онно саҥаран хаҕылыллар. Бile ханнар иһин биир туох эрэ иһиллэр. Ким эрэ туох эрэ диэбит үһү. А били барыта маннык үһү да үһү үһү диэн биһэ хонук бар дии. Аха кыра куораттарга иккисинэ онук бар үһү да үһү үһү диэн һэ. Уонна ототоҕо митте кэлэн икпахат үһү да хуохту диэн курдук. Аха. Оланы мен тургуту этэ дьон тыла диэн. Онна былырын улахан тургутуун ааспытым. Былыр 2000 хүрбекке хыл бүтүүтүттэн улахан операция ылмытым, онно ол операция кэннэ ырбаһыппытым. Ол тургутум этэ. Былырын хылваще ынырык мин Уларытта. Былырыҥҥы хыл механаар барыларын олох. Тереге хайбыт курдук халас. Онтон холобур эйиэхэ тохора маннык туохтар баалар да инструмент курдук бу тургутуулар кэмнэригэр мин бэйэбэр хайдах эрэ сыһыннаһабын тугу эрэ гынабын диэн Чээнэ Ариадна хоох. Эн эмиэ билэҕин. Оннук диэн хоох. Онна ким да билбэт хаһан тургутууну ааһаргын хайдах буолар. Маннык улахан роска тахсаарыгын түһүөххүн сөп түһэҕин иһин биир тахсаргар. Потому что эйиэхэ эн уларыйыыга барар буолаҕын зулаатарга бараҕын. Аха, ону ынырык ыарахан. Ону ким да билими хоо. Точка роста диэн буолар буоллаҕына ынырык ыараханнык барар. Тиһин бир бар билэр гипология оннук диэтэххинэ Эмискечи эрэллэһэн бортолор яалар. Аты недавно эрэ барта чөбайта диин байдык биле. Ытааһыннаах өйдөөбөххүн тоҕо маннык буолла диэн бэйэҕин төптөрү маннык тургутуугар кэлээһиҥҥэр били ты себя маннык ханаттан строишь. Потому что эн нейронные связьтаргыттан ол туох эрэ маннык хотуллан хаалар. Курдук. Онтон харчы өттүтүгэр тургутуулар баар этилэр дуо? Бааллар. Ол туһунан эмиэ кырдык кэпсиэн. Хаччы өттүнэн буолан, үксүн аҥаара билитоохси улахан хаччыга киирэр буоллаххына, бэлэм буолуохтааххын диэн бар этэллэр. Онно ким да эппэт хайдах бэлэм буолуохтааххын. Просто бэлэм буолуохтааххын, эрэ дииллэр онно биллэр Ага, правильное распределение финансовой грамотности диэн. Ихи холобур билэр этигиттэ тип курдук мин хоох. Оны бастаан били улахан хаччоҕорон бараҥҥын биласнар буоллаҕан дьэ онно мой внутренний ребенок ону барыан баҕарар. Оннук барыамын баҕаран били ханалаах таҥастыралаҕын, хээкидиралаҕын, бэҕин үөрдэҕин, путешествуйдугун, игин ол эмиэ наада. Ол эмиэ мышление олордор. Оннукунан баран, но насытись буолан хаалаан в одно время. Он өссө улахан масштабка тахсыаххын баараҕын. Миэхэ тургутуу бар туох этэ. Бастаан бараан саҕалаабытым, онтон кэмсинэн хаалаабытым. Кэмсинэн ботах себе было жалко тратить. Это, наверное, боль многих людей, предпринимателей тоже, то, что вы зарабатываете, вы не можете тратить на себя. Миэхэ маннык баар. Ага, ага, били эс подушка бар буолуохтаахпы, эс маннык маннык өссө да баар нин бир били хайыгын. Оно хастаан этаптардаах бастаан барыгын, онтон буоллаҕына түһэн ылаҕын. Түһэн ыларгар буоллаҕына миэстээр турар олорор үпүгэлэрин. Ол тураргар буола тукудуун э хаччыны ууруну ханадан тохара вкладты ханада диэн хэп хорошо бардыбыт. Онтон уже позволение диэн хух болар яха. Эхох уурабыт, мунньабыт, дьиэ ылыахпыт, массыына ылыахпыт, бизнес улаатарыныгар наада инген хэ. Базовые потребности хабаҕын. Оны ол онно эмиэ тургутуу. Ол онно позволяйдаан баран өссө үһэ тахсыахтааххын. Яар атын горизоннар арыйыахтааххын, но позволение була атыннык барар. Ол этапка онно буоллаҕына эн мин холобур кыраһа дьон хэп наһаа үөрэнэх баҕарбытым фортепиано оонньуурга. Оны били детской мечтабын хабыахпын сөп эбит диэн били ол этапка кэлэбин хана. Билигин диэн курдук ыллыахпын баҕарабын инен вокал гуһуртарабын, үҥкүлүөх бар, үҥкүлүөх баранын били именно не материальное, а маннык творческое өттүттэн. Потенциал гын хайынарарга ол на вклад уураҕын. Хайдаргаранан. Аха, сайдыга диэн. Бэҕэһээ мин Инстаграмын бартын хаҥаттаан хас биирдии стористаргын посткун бартын аахпытым бу интервьюга бэлэмнэнэрбин. Онно улаҕына бу актуальныйга эн ырбытын туһунан бар. Мен ханабар эме көрөөччүлэргэ наһаа туһалаах болуо биһини ийэлэр да көрөр буолуохтаахтар, декрекка олорор да эбэтэр наһаа элбэҕи үлэлиир дьоннор биһи бэйэбит түспүтүнэн умнан кэбиһэбит. Онтон халтаан холобур доруобуйабыт да мөлтөөн сөп, ис турукпут тас турукпутугар көстөн хаҕылыыр да, ону холобур эн бу тас уларыйын туһунан кырдык кэпсиэн да холобур икки сыл буола дии? Үс сыл буолла уже. Аха. Хайдах инник санаа кэлбитэй, тугу гынан хаҕылаабыккыный, онно хайдах ис уларыйыылар барбыттарый? Тын миэхэ бастаан буоллаҕына, тын заедание диэн барбыт үһү. Стрессовый маннык ситуациялар клиеннар кытылыгар буоллаҕым дьэ ханнык эрэ заказ барбата, успейдаан ылыллыбата, ыытыллыбата, бүппүт, ин курдук сап уонна эмоциябын кайын таһарбах ахан кирэн барар буолбут. Ойен, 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 ойен диэн курдук уонна оҕоһон икки хас кило буола сылдьыбытын хаанырык. Элбэх буолан дөһөппүтүн онно куттанаммын виссерин да көрбөт этим. Онно бачча эдэр хааспар ник эттээх баай этиим, оннук улахан истээх этиим, онно ханаабар туох курдук этим, оннук психология өттүнэн көрдөххүнэ заедая уонна төһөнөн уойабын оччонон авторитетныйбын диэбит курдук. Эбит оказывается һэр, ону күрэхтэһии курдук. Уже не ну во время уже отношений будет көрдөххүнэ Күрэхтэһии курдук мин сааспынан да кырабын онно телобунан кутаатаабыппын быһылах. Аха, улахаҥҥын көдөрө хатыгын Аха, чокуруушка. Дии, чукучук. Ол айынан вообще кухуохпун эрэ баҕарабын. Аха, онтон буоллаҕына ыран хаҕалаабытым диэн это үс сыл нараатыгар хекилээ турбутум көрөн барабын ханаабытым наһаа диэн Хотях маннык Юрбекке хаскар, ты так весишь, ты так выглядишь. И мне всегда говорили, ой, типа, вы ждете второго ребенка, да, индини. Ага. Какой срок, им байдык. Это реально бір улахан истэҕэтим. Онтон буоллаҕына, онно туох курдук этэ. Блин, мин телом буотах, онно таһынааҥҥа наружное тело, дьон оҥорбут телото курдук маннык. Мин биир били эйин маннык хаҥатылар никкиэтилэр инен кэлэр буоллаҕа дии. Тон Харыстанар курдук буолаҕын дии. Бу харыстанаан курдук этэ. Бронь бронежилет курдук этэ просто маннык. Онтон исиһинэн урукку структурам турар. Хааман хаҕалаабытым 10 шагов күннээҥҥэ. Онно интернеттерге көрөр этиим, элбэх марафоннары ааспытым, игин бодилайн марафонны ми оран ааспытым. Вот, ону ола эппэххэрэ. Мин диэн. Аны кыбыстар этим чехине. Сколько кыбыстар этим, онно биле. Таһыгар маннык гынан көдөрөтүм. Барыта биле үчүгэй, нормально, я тебя принимаю, бодипозитив, атын исиһигэр түнер ытыр этим, он аһылырым. Оннук гынан бачча дэр хасырбат кем. Ровесницаларбын көрөн маннык кырыһыбайдар, олох биле Били хаамый били ичобаһы дьалармын Хаамый били эдэр кэм да киһи кырһыбай хаамый били туох кэмэ буоллаҕа дии. Но ол гынан баран буоллаҕына ынырык харизматичный этим. Түбүннээҥин даҕаны не. Ол да хүрбек киһас пройдюрум буола онно любой маннык общество кэлэн барамын харизманан ылааччым. Не красотой егин, энергетикой, харизмой егин. Но я думала, это самое лучшее и важное емин. Но и при этом понимаю то, что бир здоровьян көрүнүөх надо воде. Эти төһөнөн улаатмыстаан остеохондроз тебе ыарыыта иннем бар ди биле давление ты блин он еще билер буола пока билелик бити мин онно уже билбитим ахар уойан курдук онорон хагалаабытым уонна ити гербалайф трубаны питагын оҥостортум тапыр вапыр бутылкалаах этим улахан розовый оҥостумун иһэр этим нахамар этим ум тиийбэт эбит оказывается организм бар на движение Аны хаамай билэ ол простой. Били хаамааһын, үчөйдүк аһыыгын онно кыбыжуугун көрүнэҕин. Оннук гынаммын ынырык үчөйдүк ырбытым. Хас кило түһэрбиккиний? Оҕоһон ча где-то оҕоһон икки этим һэп, оҕоһон иккиттэн буоллаҕына биһон аҕыс буолбут. Наһаа үчүгэй. Ол хаамай ымыннык ырбыт кэмим. Онтон буоллаҕына операцияланабын. Баҕарбыт санаабын оҕорум фартукпун ылаттарабын диэн курдук сөп. Түөспүн оҕотторон. Тыманнык хайдах баарынан этэргизин бир блок баран бартын кэпсиибин. Аха оннук хайаан бараммын төптөрү уойбутум. Былырын. Ырган сылдьаммын. Ону буоллаҕына өр баайдаабат амта уойааллыбын диэн. Типа ынырык ыстыктык ырабын, онтон буола тоҕо уойдум диэн. Блин, эми уойан баран состоянием хэп, но это временно. Оказывается, организм ытаабыт эбит. Ровно на метр гутун ааспытым телом кытта. Операцияланар кэммэр 5 час оҥорбуттара. 5 час операция буолбут эбэтэ. Онно кутум тахсан кэлбит. Ытаан. Страдайдаабыт. Ыалдьар быһыллар бу кинини. Мост спит, но кутум бар. Телом страдайдыр. Типа тоҕо миин быһаллары, тоҕо миин тигеллери, тугу уктулары диэбит курдук. Ытыыр. Ытыыр. Онно ырбаан өйдөөбөтөҕүм, онно маннык поэтапно уйан хаалаабытым хэп. Телом отторгайдыр. Хайдах маннык миин хаятын. А потом я поговорила с телом, чубаты бэйэбитин өйдөспүппүт. Билин даҕаны өйдөһүү үлэтэ бара турар. Мин туох диэн на сознание кэлтим. Биһиэхэ маннык наш мозг, наше тело, ну вот разум, тело де, оны буоллаҕына и сердце атына туттар. Биир туохха баар бүтһэ, оны биле сүрэх таптыыра, төбө таптыыра, телон таптыыр не атына туттар баттым Ол курдук эмиэтин хэп, уна холор болаан мин разумум телом кытта договаривайся гынар. Кэпсэтэллэр. Кэпсэтэллэр, аха. Үрэҕим эмиэ бар. Үрэхтэн иһитиэн дэллэр баттаҕына, үрэхтэн мэйэн дииллэр диэн хайдах баарыгынан төбөн диэн толкуйун, оны үрэххин иһиттиэн. Но сүрэхпин истэбин, оны маннык үһэнэрин комболааммын кэпсэтэбин. Миэхэ мэник бар, маннык үс киһили үс киһини туророн үс араас ариадналар онно толкуйдуут. Ча хайдах гынабыт диye курдук. Ону хас биирдии киһи бээтин ньиэньэтин айтар курдук. Ол кэнниттэн бу манык киһи өйүнэн барааллаҕына киһи сыыһа талыан хөптөн диye. Онтон сүрэх эн директорын диэбит курдук, онтон төбөн буллаҕына исполнитель диэбит курдук. Ону киһи дууһатын бээтин сүрэҕин истэ сылдьыахтаах диэн эмиэ үчүгэй баай этии диэн Аха, ону ол ол онно буоллаҕына, тун онно улахан билинэн үлэ бара тур. Көхсүмҥэ бile аһара элбэх буолан ответственность ылан кэһээччим үлэһиттэрбэр семьябар диэн курдук һэ буна ону жестко көхсүмҥэ дьэн кирэн барааччы ону буоллаҕына биһиэхэ көрбөөччүлэр бааллар дии тын хака бүтэригэр биллэр диэн курдук биһи бүглэрбиттэн баар эрдэттэн баар ол удаҕаннаар онон бараһыдьыбытым былырыын а былырыын модах 2022 сыллаахха декабрьга бэт кэлбитэ миэхэ ону көрсүһүү буолбута тэн эппэтэ ньимизаатын хааны көрсүспүт онно ол этэр кутун ытаабыт диэх тахсан кэлбит онно хордоммут оҕо курдук ыадьыбыт киниэхэ диэн аны өһөргөммүт курдук Бырыстыы көрдөстүр да? Кэпсэт. Аха. Чебай темаға келдибит, духовный өттүтүгэр мин бу чаһын эмиэ ыйтыхпын баарбытым. Бүтэһик икки сыл маннык блоккун өйдөөн көрдөххө эн турук туһунан кэпсиигин, энергия туһунан кэпсиигин, киһи ис туругуттан олоҕо тутулуктаах диэн бу духовный өттүтүгэр эн бэйэн хайдах үлэни ыытаҕыный? Интересный вопрос. Бастаан мен өрбө өйдөөбөт этим хөп. Былырыын элбэх баа тургутуу ааспыта дии дьоннорго. Тубары баар чугас дьонноргутугар, тас дьонноргутугар эмиэ буолбута буолуо, ону ту буола да турар диэххэ сөп. Бар этэллэр этэ туох десеннер били эн билиманы ким да ех решение вопрос эппет онно. Именно духовный өттүнэн һэ. Бэйэн эгаан хотоҥҥун аһыахтааххын ону. Ырахан баазия күргэ. Мин мобилин бу кэпсэлэр айна, он икки хылаҕат айна атын дьоннор. Тукуйдуллара, саҥараллара, Олоххо көрүүлэрэ, талаллара да. Ныргатын. Икки хыл наратор миэхэ маннык ааһаҕан елеппиттэрэ олар мин итэҕэйэм хоото онно миэхэ ныргырхан буолата. У меня были моменты в прошлом году, тургутуу курдукка диэххэ киирэр буолахха духовно ааһарга өбүгэлэр кытта тэҥҥэ үлэлэһэн ылынан ылынар кэммэр в один момент миигин тугу да хаалар сылдьыбыттара. Оннук эмиэ буолар эбит. Барта бар. Барта бар, но ол буоллаҕына просто маннык ханаабынан диэн курдук. Внутренняя пустота. Вроде барта бар, кынан баран эн дьолоһоох курдуккун. Вот, оннук гынан хэп, онно бile Алина Тэмин били кыраттан дьоллону, үөрүү диэн для меня это очень важно. Ага. Ага, эти критерии. Угу. Чэй. Хайдахтан мин наставление курдук кыаҕым суох, потому что каждый киһи бэйэтин эготын кыайан талаһан. Үрдүккэ тахсар буоллаҕа дии. Кыайыыны оҥоруохтаах диэн саат. Ону мин санаабар буоллаҕына, киһи бэйэтин кыайбатаҕына, ким да кыайан кыайбат. Хайдах даҕаны улахан үлэ да барбытын иһин иһин биир точка роста барбат. Именно бэйэни кыайыы диэн. Холобур били киһиэхэ бэйэни кыайыы диэн араас өтүрүттэрдээх миэхэ буоллаҕына билинээһин диэн этэ. Билинээһин, тапталга билинээһин эмиэ уонна свои эмоции, чувства тоже. Аһаҕастык кэпсэтии. Аһаҕастык кэпсэтии, онно буоллаҕына били туох куттаммакка даже просто успокоиться курдук. Бытааран олорон, олох буола турарын көрөн, долгуйар. Онно буоллаҕына туохтан дьоллонуу диэн буолбута. Анаркасы ардах түһэ турар, эн дьиэ олороҕун, эн аттыгар дьоннорун бааллар, чугас дьоннорун аһыы олороҕут, бирискиһи олороҕут, үүттээх чай. Оҕон аттыгар. Аха, оҕом хүүрэ көтөһөдьөр эмиэ, били, мама, давай поиграем, манньуохха, хайыахха иннин. Аха, щекоткалаһан, ион онно дьол. Итаата дьол. То механавар барта хем биир санаабытыттан тутултаах. Олор биһи санаа төбөбүт иһигэр эбэтэр испитигэр элбэх куһаҕан санаа булааны биһи оннугу жытарда турабыт. Онтон биһиги бэйэбитин ыраас сырдык санаанан толорор тахпытына биһиэхэ иһин биир сырдык эрэ тардаһа турар буолаа дии. Наһачы. Наһачы дикэтэҕин инник. Арианна биһи хас да олорор дьыппыт мин ахалыкастыбы Арианналаах подругаларым дьүөгэлэрим кэлэллэр онно олордохпутуна наһаа сыктык хахалы медитация курдук иник этэр биһикин истэн халабыт онно мин трубка кирим ахалыкастан кирим онно билем таптал диэн буоллаҕына именно не только в отношениях да с партнером именно доҕордоһуу таптала диэн баар оҕоҕор таптал диэн чугас дьоҥҥор диэн бииргэ сылдьар дьонноргор диэн курдук сэр үлэҕэр таптал үлэҕэр таптал аһаан хастыктык дьиэҕэр таптал вот ити МВ аны буоллаҕына мин тапталым диэн мин туох саныыр этим урут язык моей любви это подарки мин подарок беребин онно дьоллоном диэн ол эмиэ бар һэ оны чугас дьоннорбор мин тапталым тыла диэн аһылык астааҕын эбит ыксалаһох кимнэйин маннык аста ыкпакка хэп именно бэйэн баҕаран тураҥын Аныр кэлбэх астаабытым зейох. Аха, өйдүүн ха. Бишкекка киһи айнаға келебит, онна чай оҥостон буран айна үчү байтык столун тэрийэр, онно көстө көстө олорор. Ягодный чай оробун, фирменный. Оны улаҕына горячий аһылык ыстаан буран, оны биир эрэ плиткалаах ыската кыстыбыт, ничего да олоробут. Ити мин тапталым тыла. Чукуру. Так, оны улаана билин бу бүтэһик вопрос болоро боло. Холобур Бэйэҥ ханнык кинигэлэри эбэтэр үөрэхтэри сүбэлиэн этэй? Тоҕо этэргэ мин санаабар кинигэлэр, үөрэхтэр, холобур дьоннору кытта кэпсэтии иһин биир киһиэхэ улахан дьайыы биэрэр. Онон бу биһи көрөөччүлэрбитигэр олохторугар сайдыахтарын баҕарар дьоҥҥо холобур ханнык кинигэлэри эбэтэр үөрэхтэри сүбэлиэн этэй? Онон бастакы кинигэнэн буоллаҕына этиэм этэ Джон Кехо «Подсознание может все» уже разум кытта үлэлиһи барарын гына. Чэпчэки баай кинигэ, билим аны киириитэ чэпчэки. Киһи ааҕарга өйдүүр. Ити кинигэ кэннэ буоллаҕына мин ырааттаахтаҕым дии. Оны хылаай ылабын, төптөр аахтаах буолабын. Ханаттан ханан билэн иһэбин. Атыннык киирэр. Аха, антон иккистан буоллаҕына иһин биир төһө да духовностька барбыппытын иһин мы не забываем про наши, про наши базовые потребности деп курдук что мы можем после себя оставить нашему роду, нашим детям, внукам. Онно иһин биир били инвестиция бар. Ага. Инвестиция өттүнэн буоллаҕына, самый богатый человек в Вавилоне можете прочитать. Арый маннык базовый хоос кинигэлэри турам, ыарахаттар буотах. Ыарахаттарга киирбитэхпинэ атын кинигэлэр аха, но ол кинигэҕэ буоллаҕына, именно про недвижимость чөл көрдөххүтүн сөп. Вот, мин онтон кинигэни ааҕан бараммын дьиэлэргэ тутулмутум, квартираларга. Учебайга инвестиция курдук бирхантан улаатар, но гынан инфляция да буолбутун иһин, хим бир у тебя есть что-то диэбит курдук. Недвижимость хаһан баар надо. Оны сир ылааһына. Этим советом болар эһиэхэ. Дьиэ туттан игин. Или отчий дом дилер баттаны курдук. Третья книга буоллаҕына, она чуть сложновато, наверное, будет. Но Вадим Зеланд рекомендациялам этэ трансферация реальность аахпытым. Ага, ровно бу кэннигэр турар бу трансферная реальность. Ага, ичева кинигэ хэп. Ол кинигэ хастаанны маннык томнардаах диэххэ хөп. Ага, бес кинигэлэрдээх. Ага. Онно интэриэһинэй баай эмиэ. Практикаларын ааҕар интэриэһинэй, хайда хайыаха киирэрэ. Про квантовую науку курдук болар буолаҕа зиһин бир. Хата маны ньуччалыы таха чит-коды жизни диэбит курдук дии. Барта бар. Аха, барта бар. Оно баарн ол гынан баран туһанар өссө Практикаланан көрөххө Мин ааҕабын, ол кэнтэн туттан көрөбүн. Онтон аныгыска главатыгар көһөбүн диэбит курдук хадары. Наачы дыкынары күн мин ааҕабын. Онна олоххо буолар ситуацияларга практиканан гынан туһанан көрөбүн хэ. Онно ыныргарахан. Аха, уруккулуу бараһатыр тэбэн хадахара. Аха, били. Өйдөнөрүнэн. Оннук чэпчэки выход иҥин курдук хэп онно улаатарга буоллаҕына иһин биир атыттар киллэриэххэ наада буоллаҕа дии. Биһиги турбот гынан билигин билигин время ынырык уларыйыылаах дии. Түргэн маатик хайда турар. Хүрү биир сүүйэн буоллаҕына мин төбөмүнэн ханаабынан хас даҕаны элбэх ырыттардаах возможностьтаах уонна биһи өйдүүрбүтүгэр элбэх направлениялар бааллар диэххэ сөп. Били икки киһи этиһэ турар холобурда дискуссиялыы тураллар. Оны эн таһаттан үһүс киһи истэн тураҥын били урукку курдук ким эрэ дьикки буолбаккын, а хөпкө анализтаан көрөҕүн. Успешное решение вывод ылыммакка диэн. Ыстыкпай. Дии. Үчө мин ханабар билиэн биһи дьиинэн үчө баа кэмҥэ олоробут. Аха. Көҥүл, киһи киһиэхэ туох баар элбэх араас возможность баар, киһи туохха баар үөрэнэн хөп, аһаҕас буоллаҕына, уонна бэйэтэ бэлэм буоллаҕына. Эдэр эрдэхпинэ үлэлээн кээһиэхпин баарым 30 сааспар дылы улаханнык, отутум кэннэ улаханнык маннык үлэбин делегируйдаан бараммын, инвестиция кирэн бараммын, инвестиция кэпсээбитин кудурбун аха кыйыахпын баарабын, семьяҕа уже кириэхпин баарабын. Дьиэ кэргэҥҥэ улахан элбэх внимание ууруххун баарабын. Аха, меха семейные ценности хаһан барбыстыкы месте тураллар это уруккуттан. Уонна туну чугас дьоннорум эмиэ билэллэр, таса дьоннорум билэллэр. Семья диэн бастакы миэстэһин биир онно хотелось бы уже к 30 годам свой очаг, там дом диэн курдук аха уже оҕо уруйм бай. Онна реально билэр элбэх оҕолонохпун бар. Прям представляю, хайдах элбэх оҕолох бирге сылдьаргытын. Бес оҕолоохпун. Ону оннук вообще хүйрэн хаянин. Я помню, по-моему, мы в январе говорили об этом. Балига хартахына, бile таптал дьол онна уоскуйуу диэн тугуй диэн темаларгар онон кэсээбитим дии хайдах бэйэм представляйтырбын биэс сылынан билмэник элбэх паолоох билмэник мин проблемам диэн биле ой подкузник ыллым это да маны хаятым дэтейм ба или биле продукталар борспейдехпун надо маны ну это для меня ол туһугар мин билин үлэлиибин. Мен ханаабар эн күстээх өрүтүн диэн холобур төбөҕөр маннык инникигин үчүгэй баайдык ойуулаан көрөҕүн детально. Мен ханаабар этэмиэ күүс диһаныбын. Хорохторго наоборот кинилэр элбэх куһаҕан толкуйдууллар. Онтукайдарар киирэн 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 иһэллэр, хаһан хаһан иһэллэр. Эйиэхэ буоллаҕына туох баар буола турдаҕына эн иһин биир инникигин уруһуйдуу дьон төбөҕөр. Наһаа үчүгэй. Онтон мин санаабар бүгүн наһаа интэриэһинэй подкаст ааста диһаныбын өр баҕайы олорон кэпсэттибит, чэйди-чэйдибит. Онно биһи бу көрөөччүлэрбитигэр Айналыын бэлэхтээхпит. Мин бэйэм өттүбүттэн 15 сахалыы медитация биэриэхпин баҕарабын. Мин буоллаҕына үсэ бүлүүр кинигэлэрбин биэриэхпин баҕарабын. Биир кинигэтин недавно ааҕан бүтэрбитим. Онно Арианнаҕа мин подароктаах кэлбитим. Вау, да? Пожалуйста, эти пакеттар унаҕа тикки. Өссө де? Аны подарок первый харахтан хим детим же. Харахтан? Харахтан сим. Наша идея. Атын бу нейропилим курдук подарок диэн миэхэ это мин тапталым тыла диэн буолар сөп. Быстыкы подарок буоллаҕына Арианнаҕа биэриэхпин баарыбын. Тадам тадам тадам. Открой глаза. Вау, Айна. Вау, настык. Билигин буола Арианна близкие друзьятыгар күннээҥҥи олоҕун кэпсиир буолар һэ. Тренировки, питание диэн он онон аамын диэн рубашка аҕаллым. Хадарманы представляйдаабытым. Пэшен вай вагай билитох спортивный тох костюм оҕус маннык велосипедка топ маҕан онно бу маннык рубашкалаах. Вау, Аһыл кастыыргар инче багай. Вот, онна ским стохтах маннык платье алгын. Настык, махтал. За самый лучший комментарий биһи ханаабытын Онно буоллаҕын, ну, ол репостаах болар буоллаҕа дии условиятыгар бу манна буоллаҕына үс ынырыкасты кинигэ бар, онно сертификат бар маҕаһыымыттан 10 тыһыынчаҕа. Вау, астык. Вот она, бу эһиэхэ. Аны хаһан хайыбыты? Бу подкастпыт тахабытын кэнниттэн биһиги биллэриэхпит бэйэбит Инстаграм 15 мая Ага, давай 15 мая. А, давай 15 мая. Ага. 15 мая была, бу пакеты беребит, а пока этот пакет будет у Арианы. Кирилл Давай. Өссө биирдэ ханатыхайн бу YouTube подкастпыт биһиэхэ бастакы серията буолар. Онон эһиги көрөөччүлэр көмөҕө эмиэ наада буолар. Онон биһи бу маннык курдук конкурс оҥордубут бэлэх. Хаамай үчүгэй комментарийга, оно комментарийдаан баран биһини Инстаграмҥа таһараҕыт. Айнаны онно миигин отметкалыыр. Манна алараа биһи страницабытын таһаарыахпыт. Хам, Кинигэлэр иһигэр маннык отметкалар бааллар һэ, тардыллыбыт. Боллун ди. Үчүгэй диэн аҕабыт. Наоборот. Бу буоллаҕына именно маннык бүтэһик вопростарын дохаллар забота о себе, духовность диэн курдук бэйэни үчүгэй оҥоруу диэн олон сөптөөх кинигэ буолар. Аха. Бэйэн ааҕа турар. Мин аахпатаҕым аны. Чува кинигети ха. Ты магия утра диэн бары билэргит боло бу кинигени. Бу кинигэ буоллаҕына киһи күнүн хайдах саҕалыаҕын туһуттар. Этими бүтэһик вопроһун этэ курдук. Олон сөптөөх Бу кинигэни буоллаҕына хылаайы ыламмын ааҕабын. Но били түргэн бадик ааҕаллар. Икки-үс күн иһэр түргэнник маны бүтэрэҕэ тунна умна домна буоллар хим биэр. Потому что мин бир күнүм күнээһэттэн аартан буолбат. В зависимости от какой страны, где я нахожусь, где я живу, igen. Вот. Даррен Харди кинигэтэ була привычки, действия түнэн. Тын интриһине бай кинигэми түргэнник кирер һэ. Мына иһэр бу сертификат укпутум. Ага, вау. Ага, аны маны пока уран эрем да. Ага. Бу сертификат буоллаҕына он тыһыынчалаах сумма биһи маҕаһыммытыгар айныттан оптимистка турар. Биир киһи хоторобуо дии маны барытын. Икки киһи хахайырбыт туу сахалыы медитацияны туспа биир приз курдук көрүөххэ, онно айнаттан эмиэ туспа приз. Икки кыайыылаах паар буолуоҕа. Онон барыгытыгар улахан махтал, аллараа комментарийгытын кэтэһэбит. Айнаҕа кэлбиккэр, ыалдьыттыы кэлбиккэр улахан-улахан махтал. Пожалуйста. Уонна аныгыскы подкастка көрсүөххэ диэри.